Tere kõigile, tere tulemast Tiiu Taro kanalile. Käesolev video on, mida toob oktoober 2025 aastal, nii et vaatame, mis on oktoobrikuul meie jaoks varuks, mida sa pead teadma, mis on sinu ellu tulemas. Tegemist on nagu ikka siis valikaart stiilis videoga, valida on siis 3 valiku vahel, valik number 1, 2 ja 3. Kui sul läheb rohkem aega valiku sooritamisega, soovitan alati panna video pausile, saad rahulikult ära otsustada edasi vaadata. Ja kui sa oled oma valiku teinud, siin video all kirjelduses on olemas ka ajamärgid, sa saad sinna peale klikata, video hüppabki kohe automaatselt sinu valiku juurde, et sa ei pea ise kuskilt hakkama otsima. Iga valik saab siis endale terve posu tarokaarte, oraaklikaarte, samuti võtame siis selle kui olulised tähemärgid ning iga siis valiku lõpus tulevad ka siit kausikesest siis selle kui olulised kuupäevad ka, et mis on sellised tähtsamad olulised päevad või ajapunktid siis sinu jaoks oktoobrikuus. Ja enne kui ma alustan, mul on väikene ka selline uudis, et Tiiu Tarokool on alustamas. Nimelt ma olen loomas oma esimest siis tarokaardi õppimise kursust. See on leitav siis tiiutarot.ee/tarokool selliselt aadressilt või siis lihtsalt tiiutarot.ee ja siis leiad sealt sellise menüü nupukese nagu tarokool, et seal on siis hetkeseisu järgi 2 kursust ja neid hakkab juurde tulema. Miks ma neid alguses kõike ette ei teinud, ongi see, et ma järgnevad kursused tulevad vastavalt sinu tagasisidele, et mida sa sooviksid rohkem kuulda, vähem kuulda, millele me võiksime nagu rohkem tähelepanu pöörata, keskenduda, et siis sellest tulenevalt ka need edaspidi kursused siis sinna lehele tulema hakkavad. Nii et aitäh sulle, kui sa oled külastanud tiiutarot.ee kodulehte, aitäh sulle, kui sa tunned ka huvi kursuste vastu, kui ei tunne, see on ka okei. Ma lihtsalt teavitan siis neid, kes võib-olla tahavad sukelduda rohkem tarokaartide siis sügavustesse, õppida neid rohkem siis tundma. Aga enne veel, kui ma alustan, ka kõigile suur aitäh jälgimast Tiiu Taro YouTube'i kanalit, kes on pannud videole laigi, kes mulle kommentaarides andnud märku, kui midagi on hästi täppi läinud või meeldinud. Mul on kogu südames suur aitäh ja mul on väga suur tänutunne. Ma tahan teid kogu südames tänada, et ikka jälle seda teete, nii tore ja ega rohkem pikka juttu ei olegi. Lähme lugemise juurde ja alustame. Valik number 1, tere tulemast, kui sa valisid need imeilusad kollased kivikesed. Vaatame siis, mis on oktoobrikuu sinu jaoks toomas, mis on sinu ellu tulemas, mida sa pead teadma. Enne veel ma ka siis ütlen sellise väikese teadaande, et nimelt olen loomas oma esimest tarokaardi õppimise kursust. Tiiu Tarokool on alustamas. See kursus on leitav siis selliselt aadressilt tiiutarot.ee/tarokool või siis tiiutarot.ee kodulehelt. Seal on selline nupuke nagu tarokool. Et kui sa tunned, et sind huvitab rohkem ka nagu tarodega ise tegelemine või et nendest rohkem teada saamine, need tähendused, sümbolid, siis vaikselt sellele lehele hakkavad siis kursused ilmuma iga nädal, siis uued kursused ka sinna tulevad, et juhul kui sa soovid siis seda vaadata sealt. Aga lähme sinu siis lugemise juurde, vaatame, mis on oktoobrikuu sulle toomas. Esimene kaart, me alustame siis loomahingede kaardipakist, see on kaart number 26, Flamingo hing. Kaitseinglite kaardipakist on meil kaart number 25. Siis on meil kuu oraaklikaartidest kaart number 2. See on muusik, et tegemist on siis muusikaga või et väga selline muusika või kontserdite rohke kuu oktoobrikuu sul tulemas. Järgmine kaart on meil transformatsioon. Siis on meil väljenda end selgelt. Ja järgmine on siis armastuse ja paarisuhete kaardipakist, et ole valmis armastust väljendama ja vaata kohe ta tuleb järgi sellisele kaardile, mis ütleb väljenda end selgelt. Väga huvitav. Tarost valik siis on number 1 tarokaartidest oktoobrikuus. Müntide 2 tagurpidi, mõõkade 2 õigetspidi, täht tagurpidi, sauad 9 tagurpidi, hiromant tagurpidi ja mõõkade 3 õigetpidi. Ja siin on siis valik number 1, ka sinu selle kui olulised tähemärgid. Need siis võtame välja lugemise lõpus, et sul oleks ka põnevalt midagi ees oodata. Ja iga see valik pidi siis saama endale 5 tarokaarti, aga sulle on neid tahtnud siia välja tulla 6. Nii et järelikult selline väike lisasõnum ennast ka sulle siia oktoobrikuusse siis natukene pressib. Aga valik number 1, 222
väga palju sellist number 2 energiat on siin, meil on 26, 25, kaart number 2, mõõkade 2, müntide 2, kahekesi koos need 2 ja 2 siin istuvad. Et 222 on paarisuhete, lähisuhete, sõprussuhete energia, armumise energia, armastuse energia, koostöö, liitude sõlmimine energia, et 2 ongi paar või et 2 inimest on kokku saamas ja koos tegemas, koos loomas midagi. Kas me loome kunsti, kas me loome muusikat, kas me teeme siin äri, siin on ka väga esoteeriline, vaimne, hingeline kaart, tähekaart väljas, täht räägibki meile ka hingesugulastest. Meil on ka õpingute ja õppimisega seotud kaart, hiromant siin on ju väljas, et väga palju on sellist koostöö tegemist ja võib-olla isegi ka distantsilt, sest kui ma ütlen koostöö, siis mulle hakkab silma sellel väljenda end selgelt kaardil ka see maakera, et 2 delfiini justkui vaatavad selle maakera siis suunas, inimese käes on maakera, et iga kord, kui maakera tuleb välja, see on kas reisimise sõnum või siis ka nagu rahvusvaheline äri või rahvusvaheline koostöö või et distantsilt kellegiga tutvumine ja millegiga nagu koos siis tegelemine, millegi koos loomine, kuna siin on number 2 energiat ka päris palju. Võib-olla sa hakkad nägema 22 ja 222 igal pool, siis tea, et sul tuleb vaadata suhteid ja inimesi enda ümber. Ja võib-olla ka uued tutvused, uued inimesed hakkavad suuremat rolli mängima, kui sa alguses arvad. Seega silmad-kõrvad lahti. Kõik uued inimesed, kes tahavad justkui ennast pressida sinu ellu, et tunnevad huvi sinu vastu, et kuidagi uued tutvused tasub võtta vastu, sellepärast et neil on sulle pakkuda väga palju selles kuus. Väga palju õppimist ka iseendale, väga palju peegeldust sulle, aga ka nagu selliseid kasulikke koostööd või et nad annavad sulle head infot, nad aitavad sind edasi, et päris nagu huvitavad kaardid. Küll aga kui me alustame valik number 1 sinu lugemist selle flamingo kaardiga, väga selline eputav ja ilus ja särav ja roosa ja äge flamingo on ju, et väga selline efektne ja silmapaistev lind, et kindlasti siin on välimuse uuendamist, eputamist, edvistamist, väljas käimist, üritusi, kontserte ka selles muusikukaardis on ju, et ka tähekaart on selline iluga ja välimusega seotud mingil määral, ehk siis valik number 1 selles kuus, kui sul tuleb tuhin peale, et sa tahad näiteks värvida juuksed ära, uut soengut endale, kapituulutust teha, uued riided, et sul võib see nagu täiesti ka tühja koha pealt kusjuures tulla, et ühel hetkel sa nagu tunned, et sa vajad mingit stiilimuutust või imago muutust, väga hea, et tasukski tegeleda välimusega või võib-olla osadele teist on see rohkem nagu näiteks trenni tegemine on ju, et või siis ka puhkus või enda akude laadimine, me kuidagi hoolitseme ka rohkem enda keha eest on ju, et siin on nagu ka sellist enese poputamist, hellitamist, aga väga ilus, vaata ilu ja kuidagi silmapaistev oled, ilus ja silmapaistev ja kuidagi meelde jääv teistel inimestel oled ka, sellepärast sul ongi neid number 2 energiat palju, et sa paistad nagu inimestele hästi silma või et jääd meelde ja inimesed tunnevad huvi suvest, et väga äge, aga põhipoint, mis sellel flamingo kaardil on, lisaks sellele välimuse teemale, on tegelikult, tema räägib sellist üleminekuperioodidest. In between on nagu selle kaardi peal ka kirjas, et me peaksime nautima ka seda üleminekuperioodi enda elus. Vanad asjad võib-olla on lõppenud, võib-olla mingid teatud suhted või töökohad, et me enam neid ei taha, teatud eluunistused, mille vastu me enam ka nagu huvi ei tunne või et miski on saanud nagu lõpetatud või tehtud. Aga täitsa see uus rada või see uus teekond või ei ole veel täielikult 100% avanenud ja mul on tunne, et sa oledki oktoobrikuus, sa oled kindlasti liikumises, paigal sa ei seisa, ise sa võib-olla mõõkade 2 üldse aru ei saa, mida ma tegema pean ja kus ma nüüd lähen. Tegelikult sa liigud väga ilusasti edasi, väga õiges suunas. Täht ongi see kaart, mis juhatab meid. Meie hing ütleb, et sa oled õigel ajal õiges kohas, kõik läheb väga õigesti, aga sulle võib endale nagu tunduda, et kas asjad on segased või seisavad paigal ja see üleminekuperiood mõnikord ongi selline tunne, et ma ei taha enam olla vana mina, ma ei taha enam seda vana välimust ja vana töökohta, aga ma ei tea ka, kes on veel uus mina. Ja sul palutakse selles flamingo kaardis nagu kuidagi aksepteerida ja nautida seda hetke. Tead, ma ei teagi veel, kes on uus mina või et ma ei teagi, mis ma nüüd hakkan tegema või kus ma nüüd edasi lähen, mis saama hakkab ja see on ka okei. Et nagu kuidagi nautida seda üleminekuperioodi, et meil ei pea kogu aeg kõik vastused käes olema. Meil on küll tore plaan, sul on tegelikult head ideed, sul ka tuleb väga lõbus ja väga rahulik kuu, kusjuures selline, et siin ei ole pinget, siin ei ole tööstressi, siin ei ole mingisugust raskust, eks ole, kui me räägime, et osadel inimestel võib
võib-olla siin aasta lõpus on väga palju sellist sagimist, igale poole on vaja jõuda, sul on suhteliselt nagu selline asjad loksuvad iseenesest nagu paika kuu, et suhetes ja ka suhted tõusevad väga palju rohkem esile praegu tööst karjäärist. Töökarjääri kaarti üldse niivõrd palju siin ei olegi nagu väljas ja ei olegi nii oluline kuu, et keskenduda hullult nagu sellele, et ma pean panustama ja pingutama ja tööd tegema ja vaata, siin ei ole nagu selliseid kaarte, kus me peame tõesti ennast kokku võtma ja mingisugust rauda taguma, et see kõik nagu toimiks. Pigem sauad 9 kaarte tagurpidi on ka selline, aga miks ma teen seda, mis see mulle annab, äkki ma tahan hoopis seda, vaata me kuidagi oleme natuke sellises pingelanguse ja minna laskmise energias ja sa puhastad ennast väga-väga palju selles kuus, sa ei tee üldse nii palju, aga kuidagi kuu lõpus sul on tunne, et sa jõudsid rohkem. Ja see on väga huvitav kaart, see sauad 9 tagurpidi, sest kui sauad 9 on veel õiget pidi ja ta on enda aktiivses energias, siis oi, kus me hambad ristime muud kui teen ja punnitan ja kuidagi jooksen nagu ühe koha peal ainult on ju, et rabelen, aga mitte miski ei toimi ja ma väsin. Siis sauad 9 on sul tagurpidi ennast keeranud, mis on nagu selline, et aga mida ma rassin? Mis see mulle üldse annab, miks ma seda teen, ma ei tahagi enam seda, et me nagu puhastame, laseme lahti kõik need sauad, mis olid nagu justkui sellised kaikad meie kodaras ja kuidagi iseenesest hakkame väga-väga õiges suunas nagu edasi liikuma. Hästi nagu mõnus kaart on see sauad 9 tagurpidi, pingelanguse kuu sinu jaoks ja võib-olla ei peagi nii palju töö nimel punnitama. Tööraha karjäär seisab nagu hea koha peal sul. Võib-olla ei teki selles kuus nagu mingit imelist suurt pööret või et kordaminekut, välja arvatud see hiramaid tagurpidi, siia ma ka jõuan, aga sul ei teki ka kindlasti mingisugust krahhi ega ka langust nagu tööalaselt. Võib-olla on see lihtsalt selline mõnus pidev joon, mida mööda edasi astuda. Küll suhted on väga esiplaanil selles kuus ja suhted ja eriti paarisuhted ja mis meil seal toimub. Siin on väga palju ümberkorraldust, siin on armumist, siin on ka võib-olla natuke valuseid õppetunde selles mõõkade 3. Me puhastame oma südant, me laseme lahti solvumisest, näiteks on ju ka lähisuhted, lähedased sõbrad ja paarisuhted ja mingil määral ka perekonnasuhted, need hakkavad suuremat rolli siis selles kuus. Sinu jaoks mängime, neid tasubki rohkem vaadelda ja selles flamingo kaardil korraks peatudes, kui midagi ei lähe, ära punnita. Sauad 9 tagurpidi ütleb ka seda sama. Kui miski ei suju, ära punnita, kui keegi ei vasta, ära torgi teda, kui see asi ei lähe hetkel edasi, järelikult ei olegi õige aeg. Et see tähekaart on väga suur ja ka võimas kaart, aga täht ütleb ka seda, et õigel ajal õiges kohas, iga asja jaoks on oma aeg, oma tempo, oma koht. Õiged inimesed tulevad meie ellu õigel ajal, aitavad meid õiges suunas edasi. Me leiame selle õige töökoha täpselt õigel viisil, täpselt õigel ajal siis, kui me oleme ise ka nagu täpselt õigesti valmis selle jaoks. Et see täht väga ka nagu juhib sind. Täht on täis nagu sellist innukust ja lootusrikas kaart, esoteeriline, kunstiline, hästi selline, et sa oled väga innustunud ja vaimustunud ka nagu selles kuus. Ja hea uudis ka neile, kes on tundnud, et lähiminevikus sellist tülpimust või negatiivsust või masendust või et on olnud kuidagi raskust, eks ole, et see sauad 9 ka justkui tagurpidi indikeerib sellise keerulise või pingelise perioodi nagu lõppu, siis sul on ka siin järgi kohe kaitseinglite kaardipakist positiivsuse ingel, eks ole. Ja see pilt ka selle kaardi peal on ju, tunneli lõpus on valgus. Et me oleme veel selles mustas pikas tunnelis, aga me oleme nagu juba nägemas seda valgust või et me oleme juba astunud peaaegu sellesse, eks ole, selles valgusesse ja mis siit tunneli tagant siis meil paistab, kuhu me hakkame välja jõudma, paradiis, vikerkaared ja selline soe päike, kõik on hästi ilus, et selles suhtes sa oled jõudmas enda nagu sellisesse õnne ja rahupunktiga tegelikult oktoobrikuus, et positiivne nagu selline mõttelaad hakkab ka rohkem meil tekkima, eriti neil, kes on tundnud nagu sellist, et mitte ükski asi kuidagi ei lähe ja kuidagi väga palju sellist väsimust või et tülpimust, ja hästi huvitaval kombel flamingo kaardi all on ka see müntide 2 meil tagurpidi. Vaata, müntide 2 räägib ka nagu kahe vahel olekust, millest ka tegelikult räägib flamingo, eks ole, et vana versus uus ja üleminekuperiood ja ma tean, et ma naudin seda sõitu. Müntide 2 on nagu selline kaart, et mida ma siis tahan, kas ma tahan seda tööd või seda tööd, vana mina, uus mina, see välimus või see välimus, kas ma lähen niipidi või naapidi. Otsuseid täis kuu ka tegelikult ja ka müntide 2 ongi nagu selline, et
ärme sunni ennast, ärme suru ennast kuskile, kus me tegelikult olla ei taha, vaid otsustame elevusega, rõõmutundega, õnnetundega, kuule, mõtle, kui lahe ma saaks sellist asja teha või et näiteks enda juuksed värvida sellist värvi või hoopis minna nagu kolida sellesse kohta nüüd, et müntide kahega kõik otsused tasub teha nagu pigem sellise kõhutunde, elevuse tunde pealt, et sul on ka väga positiivne kaart sind aitamas kohe siin üleval, et isegi kui sa ei näe, mis saama hakkab, sest müntide kahele tuleb järgi mõõkade kaks. Mõõkade kaks on nagu selline, selle kaardil on sümbol, et inimesel on silmad kinni seotud, ei kuule, ei näe, ei saa aru. Me ei saa aru, kuhu me lähme ja mis me teeme ja milleks see kõik on vajalik. Miks sellised asjad mu elus üldse nagu toimuvad, aga nad toimuvad, tähekaart on kohe järgi alati põhjusega. Et kõik olukorrad või sekkeldused, kuhu me satume, pakkumised, mis meile tulevad, need on alati põhjusega ja alati vajalikud ja alati õiged. Aga mõõkade kaks ongi nagu natuke selline pimesi mineja nii-öelda, et ma ei saa aru, miks ma seda teen, aga ma lihtsalt tunnen, mu sisetunne ütleb, et ma pean sinna minema ja ma pean seda tegema. Ja vot nii ongi, tegelikult see sisetunne ongi see tähekaart, mis on meie enda hing, meie enda kõrgem mina aspekt, ehk siis sa ise ütled endale, et tee seda, mine sinna, aga siis hakkad mõtlema, miks ma seda teen, sellepärast, et sul on vaja hingeliselt, vaimselt, psüühiliselt, füüsiliselt, sul on vaja neid asju hetkel teha selles kuus, nii et kui sul tulevad sellised uitmõtted või ideed, et hakkan maalima, lähen kursusele, koolitusele, vahetan tööd, vahetan välimust, teen hoopis seda, vaata, kui sulle hakkavad sellised mõttekesed tulema, jumala eest, nagu kui sul on elevus ja põnevus ja selline, issa kui lahe, ma tahan teha seda, absoluutselt tee see ära, et täht ongi nagu meie selline inspireerija ja ka siis innustaja. Eriti kui sa saad ka mingisuguseid nagu selliseid kutseid üritustele, kontserdid, mis on seotud muusikaga, kuna sul on see muusikukaart siin, on ju, et kus on muusika mängib, see võib olla pidu, sünnipäevapidu, kontsert, see võib olla mingisugune meelelahutusüritus näiteks. See võib olla ka lihtsalt baar või et restoran, et siin on tähekaart ongi säramine ja sädelemine, muusikakaart ka räägib meile pidudest ja üritustest, et sinna sa kuulud tegelikult selles kuus, et väga palju tasuks suhelda, väljas käia, ka siis erinevate inimestega rääkida. Ja kui ma nüüd põikan korraks suhetesse, vallalised te võite kohtuda, kuna täht on meie hingesugulase kaart ja täht ongi nagu selline õigel ajal õiges kohas, et ta juhatab selle inimese täpselt meieni, usu mind, kellestki me ilma ei jää. See, kellega me oleme määratud kohtuma, ta tuleb niikuinii, universum leiab selle viisi, kuidas ta sulle tuua. Eks ole, et ma ei pea ise nagu nii palju muretsema selle pärast, meie töö selles kuus, valik number 1 on ainult väljas käia ja nautida ja ilus olla. Ja ka nagu kuidagi võtta kinni enda lennukatest ideedest selles tähekaardis. Aga jah, vallalised, et kui ma tulen suhete juurde, te võite kohtuda kontserdil või üritusel, et sellepärast ka see muusikukaartasi, võib-olla osad kohtuvadki muusikuga. Või et kui sa tegeled muusikaga, näiteks siin on väga palju koostöö tegemist ka erinevate muusikutega, sellepärast, et meil on seda 222 energiat selles kuus väga-väga palju. Ka see muusik on kaart number 2. Et selline oluline kaart siis vallalistele ja kes te olete ka suhtes, võib-olla kontserdid, üritused, peod, igasugused sellise meelelahutus väga-väga olulisel kohal, et me saaksime enda partneriga lõõgastuda, koos väljas käia, nautida, et kui sa seda videot vaatad ja sa tunned, et tahakski, et välja minna, et me ei ole ammu teinud midagi, osta näiteks need teatripiletid või need kinopiletid või see siis kontserdipiletid, et miks mitte nagu kuidagi nautida, sest täht on ka seotud vaata kuulsusega ja teiste silme ees olemisega, meelelahutusega, esinemisega, et vaata sellised teemad on väga-väga kuidagi positiivses valguses sinu jaoks valik number 1, et kui sa oled ammu ise mõelnud näiteks, et sa tahad õppida muusikat, vaata sul on see õppimise kaart, hiromant siin kohe, eks ole, juures, hiromant on eneseareng õppimine, aga ta on suhteliselt akadeemiline kaart. Et kui sa oled tahtnud õppida näiteks mingit muusikainstrumenti või laulma või et laulukoori minna, tantsima, et muusikaga tegeleda näiteks või et luua muusikat ise, absoluutselt, et väga-väga positiivne märk on sulle ka siin, et õppida midagi selles vallas ja et kui sa oled ka ammu mõelnud valik number 1, näiteks osad teist, et tahaks sotsmeedias rohkem nagu
esineda või et näidata, mis ma oskan või et enda talent või anne või et kunst või et looming, mida me loome, eks ole, selles tähekaardis, et natuke rohkem ka teiste silme ette tuua. Tähekaart ennustab tegelikult kuulsust. Täht on kõige suurem kuulsuse nagu kaart, eks ole. Täht on loodud olema laval ja esinema ja ka tegelikult näitama, mis ta oskab. Nüüd sul on tähekaart tagurpidi. Ma ikka ei tea ja äkki ma ei meeldi inimestele, äkki nad naeravad mu üle, äkki ma olen ikka see või teine või liiga vana või äkki neile ei meeldi mu välimus, mis iganes. Meil on hästi palju ebakindluseid tavaliselt, kui see tähekaart on tagurpidi. Kõige suurem plokk tähekaardiga tagurpidi on alati see, et mida küll keegi minust arvab. Äkki nad kritiseerivad mind. See tähendab, et me tegelikult kritiseerime iseennast. Äkki nad ei aksepteeri mind. See tähendab, et me ei aksepteeri iseennast. Meil on natuke vaja tööd teha enda eneseväärtusega ja enesekindlusega. Et me peaksime sellest tähekaardis, ja see on üks väga suur õppetund, kusjuures sulle siis oktoobrikuus, et suva teiste inimeste arvamus, täiesti suva. Inimesed, neil on võib olla halb tuju, nad võivad kadedad olla, nad võivad lihtsalt halvasti öelda, nad on ise nii endas pettunud, et elavad ennast selliste lahedate, ägedate inimeste peal välja. Igasuguseid frukte on olemas. Meie ei pea neid korda tegema, aitama või ennast nende järgi kohandama. Täht tagurpidi kipub näiteks töö juures või üldse nagu ka siis enda elus mitte kandma näiteks neid riided, mida ta tahab kanda ja et ta kannab nagu riided, et olla nagu meeldiv või et olla aksepteeritud või et teha nii, nagu teised teevad või et käituda, istuda, astuda, riietuda nii, nagu teised teevad või et ühiskond ette näeb. Aga tegelikult me ei ole mina ise, kui täht on tagurpidi. Meil on tükk tegemist sellega, et meil on hirm, et päris seda osa meist, kes me olemegi mina ise, meil on hirm, et meid ei aksepteerita, et meid naeruvääristatakse, noritakse, võib-olla ongi sellist asja olnud sinu elus koolis või et noorena, et siin on tükk tegemist nagu eneseaksepteerimisega. Tähekaart tegelikult õpetab meile, et imelikkus on rikkus. Teistsugused ja imelikud jutumärkides, eks ole, inimesed, nad tegelikult on ülilahedad, nad paistavad inimestele silma, nad jäävad inimestele meelde. Kas see võib olla looming, kunstid, see võib olla töö, see võib olla meie välimus, see võib olla lihtsalt meie elu. Me peame tähekaardis olema teistsugused, unikaalsed selleks, et olla nagu ka edukad. Et näiteks, kui sul on ettevõte, siis tee näiteks reklaami või et loo see imago enda moodi, mitte ära ürita teha nii, nagu teised teevad. Kui sa lood muusikat või näiteks maalid, lihtsalt näide praegu, siis miks sa üritad teha nii, nagu teised teevad või nii, nagu meil Eestis tehakse või et mis iganes, kus riigis sa oled. Et selle asemel, et teha nagu imelikku asja, do weird things, nagu, et tee seda kiiksuga imelikku asja, see on lahedam kui see nagu üleüldine lürr. Et tähekaart hästi nagu soosib seda. Täht on innovaatorite kaart, leiutajate kaart. Tead, selline põrunud professor, kes lihtsalt tühjast kohast leiutab uusi ägedaid imelikke asju, mille peale inimesed ei tulegi elu sees. Ja sinul on see kuu, see energia. Ja see peaksidki rohkem nagu kuidagi näitama inimestele ka, mis sa oskad. Võib-olla on see mingi talent, sa oskad laulda, sa oskad näiteks maalida või disainida midagi, riideid õmmelda, mis iganes see on, et tähekaart soovitab rohkem seda inimeste silme ette siis tuua. See võib olla ka õpingutega seotud, sul on hiromant siin väljas. Hiromant väga-väga hea kaart igatepidi õppimiseks, kooli minekuks, kursusteks ja ma ei ütle seda lihtsalt sellepärast, et ka Tiiu Tarot lehel on see Tiiu Taro kooli kursus ilmunud, ma ei ütle seda sellepärast. Hiromant ongi õpingute nagu ja ka enesearengu kaart. Hiromant võib olla ka õpetamise kaart. Paljud teist on jõudnud näiteks enda oskusega, talendiga või töös karjääris sellisesse punkti, kus sa võid hakata näiteks teisi õpetama, võib-olla looma ka enda kursust, võib-olla ka nagu konsulteerima, eks ole, et natukene ka sellist siis teemat on siin, aga tööalaselt. Hiromant tagurpidi osadele teist, kuigi ma ütlesin, et töökarjäär ei mängi niivõrd suurt nagu rolli, et ta ei ole nii suur faktor hetkel selles kuus sinu elus, osadele teist hiromant tagurpidi on tegelikult väga huvitav ja suur pööre ja ka endale suur üllatus, et ma ei taha enam teha seda, mida ma olen varem teinud. Mõnikord hiromant tagurpidi on see, et inimene on olnud 50 aastat advokaat ja ühel heal päeval tal on kõrini lihtsalt.
ja siis ta tuleb töölt ära ja ma hakkan tegema kristallireikit. Vaata, et me hakkame nagu täiesti X asja tegema. Noh, Hiramant on küll suur kaart ja noh, see suurte kaartide üleminekuperiood mõnikord on 2 kuud, 3 kuud, on ju, et see mõte või et idee meie sees küpseb, et suuri eluvalikuid ja muutuseid tihti me ju ka ei tee üleöö, on ju. Aga Hiramant tagurpidi indikeerib mingisugust nagu uue ukse või värava avanemist ja see pigem töös karjääris, kindlasti ka õpingutes, eks ole, et vau, et ma elu sees ei arvanud, et ma sellist asja hakkan tegema. Hiramandiga tagurpidi kõik, mis on kohatu, imelik, ebamugav, väga hea. Väga hea, seda sa peadki tegema. Kui sul on endal tunne, et issand jumal, sellist asja teengi, väga hea, see ongi kõige õigem asi, mida sa peaksid selles kuus tegema. See võib olla mingi äge hobi või trenn või et sa näiteks sotsmeedias hakkad näitama, et sa oskad laulda, et mis iganes sa nagu kuidagi tekitab sinus nagu ebamugavust, hirmu, kriitika ees tähekaardis, tagurpidi väga hea, see ongi see hirm, mida sa hakkad selles kuus ületama. See on ainukene takistus sinu au ja kuulsuse ja edu teekonnal. Palju õnne! Ja suhetes ka Hiramant tagurpidi. Elu sees ei arvanud, et sellist inimest vaatan. Vau, täiesti uut tüüpi inimesed tulevad mu ellu. Päris äge on ju, et Hiramant, kui ta on õiget pidi, ta on suhetes suhteliselt nagu selline raamitletud, piiritletud, ontlik, liiga mingi munk või nunn istub enda nagu hirmudes ja piirides kinni traditsioonides. Hiramant on ka traditsioonide kaart. Me teeme seda nii, sest seda on alati nii tehtud. Õige suhe on selline, naise roll on see ja mehe roll on see. Hiramant keerab ennast tagurpidi, siis me hakkame mõtlema, et aga miks see nii on? Miks me seda teeme? Kas see on üldse hea? Äkki ma ei tahagi selliseid suhteid, äkki ma tahan hoopis nagu uut tüüpi suhet kogeda või inimest või et uusi ägedaid sõpru endal. Me hakkame natuke nendest enda või ühiskonna sätestatud normidest ja piiridest välja turnima nii-öelda. See on ebamugav ja see on imelik ja võib-olla ka teised inimesed vaatavad, issand jumal, mis sa teed. Aga väga hea, et sa oledki loodud olema natukene nagu siuke teerajaja hetkel. Kas see on läbi sinu loomingu, kas see on läbi karjääri, isegi välimuse, õpingute osadele teist, aga mõnikord ka läbi suhete. Et vallaliselt Hiramant tagurpidi tähendab, et sa armud kellessegi, kes on sulle endale ka väga suur üllatus, et see, et nagu selline inimene võib ka veel minu ellu tulla, et päris põnev. Kes on suhtes Hiramant tagurpidi, palub meil välja tulla rutiinist. Mida kauem me oleme suhtes, seda rohkem me nagu kuidagi mingisugustesse mugavatesse käitumismallidesse kukume. Nii-öelda hommikul ärkame üks ja sama kellaaeg, ühte sama moodi, sööme ühte sama toitu, et me võib-olla peaksime koos midagi täiesti uut proovima, kogema, eks ole, mis on ebamugav, mis on teistsugune, võib-olla reisile, kuna meil on ka see maakerakaart siin on ju väljas, võib-olla äge õppetund koos, õpingud, mingit uut asjade proovimine, võib-olla lihtsalt kodust välja saamine, et siin on ka seda meelelahutust ja muusikat palju, et muidu me nagu kuidagi mandume. Et hea märk on muidugi see, et Hiramant on tagurpidi, et Hiramant tagurpidi tavaliselt on nagu siuke lahtisem ja liikuvam ja ägedam ja nagu innovaatilisem nii-öelda, et ta julgeb ka muutuda või et ta saab aru enda vigadest ja julgeb ka nagu paremaks muutuda ja õppida ja areneda, on ju. Mitte, et ta ei hakka raiuma, et ei, tegelikult ikka see toimib ja ärme ikka midagi muuda, on ju. Siin on vaja nagu kuidagi rohkem ka sellist sära ja särtsu, eks ole, suhtes olijad siis meie vahele tuua, sellepärast, et meil on ka mõõkade kolmekene siin. Mõõkade kolm tähendab juba mingit tüli või konflikti. Ta on nagu rohkem siuke haiget saamise kaart, et need 3 mõõka on löödud meie südamesse. Keegi on meile inetult öelnud, inetult teinud. Ega see kaart enamjaolt ei ennusta ette, et nüüd tuleb mingi halb asi, vaid pigem see on olnud juba. Et solvumine näiteks partneri peale, et ta ei kuula mind. Solvumine, haiget saamine, et minu sõber unustas mu ära, ei hoolinud minust. Mingisugused sellised intsidendid ja mõõkade 3 õigetpidi tähendab nendest okastest kinnihoidmist, et me ei puhasta seda ära, et me ei lase seda lahti, me istume enda selle solvumise otsas selle asemel, et kuidagi rääkida asi selgeks, sest vaata selle kaardi peal on väljenda end selgelt, eks ole, kaardikene ja see sõnum. Ja 2 delfiini on selle peale. Delfiinid, kus juures on telepaatilised suhtlejad, tegelikult kõik loomad on, aga delfiinid on väga intelligentsed loomad, nende aju on väga palju suurem ja võimsam ja targem kui inimese oma.
sellepärast on nad ka iidse tarkuse hoidjad. Ma näen siin nagu kahte väga intelligentset ja väga tarka inimest, kes tegelikult oskavad väga hästi suhelda ja rääkida, aga vot need olulised teemad mõõkade 3 me nagu kuidagi väldime, pühime vaiba alla, me ei taha öelda seda, mis tegelikult on selle valu põhjustaja. Me nägeleme, me arutleme igasuguste muude suvaliste asjade üle, aga me ei jõua asja tuumani. Ja kui me ei jõua asja tuumani, siis me ei saa seda ära lahendada. Isegi kui see on ebamugav, nüüd sul tuleb see võtta nagu see julgusrind või võtta ennast kokku ja hakata rääkima enda partneriga, võib-olla ka sõbraga, kes sa tunned, et ei ole nagu väga hea suhe, viimasel ajal olnud. Tuleb hakata selgemalt rääkima, et väljenda end selgelt. Enam selgemalt see kaart ei saaks sulle öelda, eks ole, et mida sa tegema pead, et sul tuleb nagu see jutu teema võtta nüüd nagu ülesse. Ja kes on ka vallalised, mõõkade 3 siis indikeerib väga palju sellist tülpimust ja pettumust suhetes. Nii mõttetud partnerid ja mõttetu kedagi head ei ole. Jah, ma näen seda siin on ju sinu elus, aga oota, kui sa ütled pidevalt endale kõik on nii mõttetu, siis sa tõmbad tegelikult rohkem neid mõttetud inimesi ka enda ellu ja tõenäoliselt sa tead seda, aga me lihtsalt millegipärast jätkame sellega, on ju. Et nüüd tuleb selgelt ennast väljendada, et mida me tegelikult suhetes tahame. Võib-olla ka ise endale teadvustada, et me oleme liiga laia võrguga läinud kala püüdma, et me peaksime spetsiifilisemasse vette või et spetsiifilisema võrguga nüüd minema, eks ole, et mida ma tegelikult suhtes tahan. Sulle tulevad võib-olla imelikud ja laiali valguvad ja kuidagi sellised seinast seina partneri kandidaadid, sellepärast, et sa nagu ise ka, et ei ole nagu kuidagi väga endale välja mõelnud, teadvustanud, et mida sa tegelikult suhetes otsid ja tahad ja soovid. Ja see kuu ongi sul selle selguse saamine. Kui me endale ütleme selle ka selgelt välja, siis me ka ütleme universumile selle selgelt välja ja siis see inimene saabki meie ellu tulla. Meil on ka siis armastuses ja paarisuhetes ole valmis siis väljendama enda armastust ja siin all on veel ka selline lause, et siis väljenda armastust selleks, et saada armastust. Mul on tunne, et see pall on nagu sinu väravas. Oled sa suhtes, oled sa vallaline, sina pead alustama, sina pead muutuma või sina pead vestlema mingil teemal, selgust saama enda sees ja ka mingisugused teatud samme astuma. Kas siis teise inimese suunas, avama selle vestluse, kirjutama talle, kas siis võib-olla ka sul on see, kuna sul on see transformatsioon ja see flamingo ja see täht ja see esinemine võib-olla ka näiteks annab sulle enesekindlust juurde nagu see enda välimusega tegelemine, ka enda võib-olla rutiinide hiromandis tagurpidi muutmine, eks ole, et nüüd ma teen näiteks trenni rohkem, ma liigun rohkem või et ma jätan mingid mõttetud hobid üldse ära, et ma tahan hoopis uues suunas edasi liikuda. Ja miks ma ütlen, et pall on nagu sinu väravas või sul tuleb ennast liigutada, on ka mõõkade 2, et mõõkade 2 õigepidi tavaliselt on nagu meie viga. Viga ei ole universumis, viga ei ole meie partneris või tulevases partneris, viga on nagu meis. Mõõkade 2 on nagu õigetpidi enda vigade endale mitte tunnistamine. Ka natukene tahame vaiba alla pühkida, ei taha ise endale nagu kuidagi öelda, et okei, tegelikult ma võiks olla nagu julgem ja tegelikult ma olen ise olnud väga pettunud või kibestunud või et solvunud või et ma ise olen ka väga kinnine või et mul on endal ka raskusi näiteks inimeste usaldamisega, on ju, et ma eeldan, et nad juba niikuinii veavad mind alt ja mis point mul üldse on hakata midagi tegema ja nii edasi, eks ole, et meil tuleb mõõkade 2-ga natuke ausamalt ka iseendale otsa vaadata, et mõõkade 2 on tihti nagu selline, et me näeme palki kellegi teise silmas, või seda pindu tähendab, on ju, pindu kellegi silmas, aga vaata, palki enda silmas nagu ei taha vaadata. Me teame, et see seal on. Mingi tasand sinust teab, et see seal on, aga ei taha nagu tegeleda. Ja suhetes on väga-väga oluline, et me ikkagi vaataksime otsa enda mustritele, enda nagu käitumise mallidele siis ka, et meil on väga palju armastust vastu võtta selles armastuse kaardis. Kui me ise ka nagu julgeme öelda, julgeme väljendada, julgeme ennast avada, meil tuleb enda poolt nii-öelda see uks lahti teha. Ja transformatsiooni kaart ka, see kaart muidugi räägib, et suurtest muudatustest asjad muutuvad ja tervenevad ka raku tasandil, sellepärast see DNA heeliks ongi selle kuninganna käes siin. Aga muidugi see üks fraas ka, mis on selle kaardi peal, on siis sügav tervenemine, mida ka siis see mõõkade 3 väga igatseb. Et enesearmastust, et ka siis
tervenemine paarisuhetes, ka meie keha tervenemine, kuna see on DNA ja raku tasandil. Sa võid tunda, kuidas su välimus muutub, su keha muutub, sa hingad uutmoodi, sa astud, sa liigud uutmoodi, sa mõtled uutmoodi, sa tahad muuta oma välimust, sa tahad kanda uut värvi riideid, näiteks sulle hakkab meeldima mingi värv, mis sulle kunagi ei ole meeldinudki, kannagi seda värvi, ostagi endale uued riided, muuda oma soeng ära. Vaata, siin on väga palju nagu sellist ka, et me ise lööme ka nagu kuidagi õitsema selles tähekaardis ja me julgeme kuidagi nagu teiste silme ette rohkem astuda, me oleme enesekindlamad ja ilusamad ja vaata ilu ja kehaga tegelemine, muutmine ka väga siin nagu esiplaanil, aga mulle meeldib, kuidas sellel transformatsioonikaardil see kuninganna istub troonil. See on kuldne troon, mis räägib ka sellisest väga suurest edust ja ka juhi ja liidri rollist kindlasti on ju. Kuld on ka raha väga hea on ju. Seljas on ta roosa sädelev kleit. Roosa on enesearmastus, tingimusteta armastus. Enese väärtustamine sellisel määral, et me ei luba mitte kellegil, mitte kunagi ennast enam halvasti kohelda. See on sinu tervenemise kuu, see on su enesearmastuse kuu, see on su ilu kuu kusjuures. Ja mulle meeldib, et kuninganna jalge ees istub valge kass. Kass on ka tegelikult äri sümbol, loomingu sümbol ja iseseisvuse sümbol. Kass ühel hetkel ütleb, ma ei taha, et sa mind enam paitad, eks ole, ta on isepäine, ta teeb asju enda moodi, ta leiab enda tee, ta saab alati hakkama, ta maandub alati käppadele, kui ta tahab nurruda, ta nurrub, kui ta tahab näidata küüsi, ta kohe võtab need välja, eks ole, et sul on ka väga siuke jõuline enesekindel kuu tegelikult tulemas ja kassi sümbol, valge värv on alati hästi nagu selline puhas ja tervendav ja ka nagu täis lõputuid võimalusi ja uusi alguseid, puhastumine ja edasiliikumine ja et sa võid isegi näha unes kassi, kui sa näed unes kassi, siis tea, et sul kas on tööalane võit tulemas või siis looming hakkab suuremat rolli ka siis mängima, võib-olla sa ühendad need kaks, et sa hakkadki enda loominguga siis raha teenima rohkem, või et sa alustad näiteks sellega, et väga hea, et igal juhul sa istud oma troonil ja sa istud väga enesekindlalt ja sa kuidagi tervendad ennast ja tervendad ka teisi enda ümber ja väga nagu selline ilus, tasakaalus ja õnnelik kaart ja ka nagu väga õnneliku, kui me natuke seda mõõkade kolme siin ei vaata, et mõõkade kolm natuke veel mingisuguse solvumise ja pettumusega sul ikkagi tuleb nagu see kuu siis ära tegeleda nii-öelda. Valik number 1, võtame ka siis sinu selle kuu oktoobrikuu olulised tähemärgid. Laua peal sul on täht on veevalaja isikukaart, hiromant, sõnni isikukaart. Lisaks sul on välja tulnud siis kaljukits, ma kasutan ja kaksikud, ma mõtlen. Ja valik number 1 võtame ka siis sinu siis oktoobrikuu olulised kuupäevad, et millal miski juhtub, sinu ellu tuleb, mis on sellised tähtsad ajapunktid siis oktoobrikuus. Ja seni, kuni ma neid numbreid välja võtan, siis ma ikkagi räägin sulle ka enda uuest kursusest. Tiiu tarokool on alustamas tiiutarot.ee lehel, siis tiiutarot.ee/tarokool, et seal on siis erinevad ägedad põnevad kursused ja kui need tarokaartide õppimine või need kursused sind ei tõmba, siis tiiutarot.ee lehel on väga palju erinevaid videoid, lugemisi armastuse teemal, töö teemal, raha teemal, kõikidel teemadel, mis meile elus võivad ette tulla. Et seal saad siis vaadata neid tiiutarot.ee lehel ja suur aitäh ka kõigile teile, kui te olete seda juba teinud. Aitäh, mul on tohutu suur rõõm ja hea meel, ja aitäh sulle ka seda videot vaatamast. Nii, valik number 1, sinu oktoobrikuu olulised kuupäevad: 4., 5., 9., 10., 14., 24., 25. ja 27. oktoober. Nii et valik number 1, 4., 5., 9., 10., 14., 24., 25. ja 27. oktoober, siis olulised kuupäevad oktoobrikuus sinu elus. Suur aitäh sulle, valik number 1, et seda videot vaatamast, kuulamast. Kui see video sulle meeldis, sa võid alati hakata ka Tiiu Taro YouTube'i kanalit jälgima, panna ka videole like'i, kommentaarides ka anda märku, kui sulle tõesti midagi väga meeldis või et meelde jäi või et sinuga haakus siit videost. Suur aitäh sulle seda videot vaatamast, kuulamast. Ma loodan, et sa
tuleb hästi vinge, tore, mõnus, vahva, imeline, äge oktoobrikuu. Soovin sulle kõikide soovide unistuste täitumist. Aitäh sulle, kohtume juba järgmises videos. Tšau! Valik number 2, tere tulemast, kui sa valisid need imeilusad roosad kivikesed. Vaatame siis, mis on oktoobrikuul sinu jaoks varuks, mida sa pead teadma, mis on sinu ellu tulemas. Enne kui ma alustan, ma tahan siis sulle anda märku, et Tiiu tarokool on alustamas, et tiiutarot.ee lehele on siis selline nupukene ilmunud nagu tarokool ja seal on siis erinevad sellised tarokaartide tundma õppimise videod, et kui sind huvitab see, et kui sa tahad ka võib-olla õppida rohkem tundma tarokaarte, kuidas nendega ennustada, mis on nende tähendused, sümbolid, siis tiiutarot.ee kaldkriips tarokool, et selliselt lehelt on need kursused siis leitavad, et ka siis oktoobrikuust on need õppevideod siis avanenud ja sa saad ka ise kaasa rääkida, et mida sa nendes videotes rohkem siis näha, kuulda sooviksid. Rohkem me sellel teemal ei peatu. Alustame siis valik number 2 sinu oktoobrikuu kaartidega. Esimene kaart on meil looma hingede kaardipakist kaart number 17. See on varese hinge ja see kaart räägib tegelikult siis koos loomisest universumiga, kõiksusega, kõrgemate jõududega, rohkem nagu koostöö tegemisest. Järgmine kaart on meil siis kaitsehinglite kaardipakis, see on kaart number 26 ja see on jõu ja jõulisuse ingel. Ta on nagu selline supernaine punase keebiga siin, et väga põnev. Siis on meil kuu oraklikaartidest, meil on Gaia. See on kaalude elemendi kaart ja kaalud tegelikult oktoobrikuus meil ka siin valitsevad, siis oktoobri 3 esimest nädalat. Gaia on siis maaga seotud jumalanna ja energia. Järgmine kaart on meil sõdalasnaine. Ja see kaart räägib tegelikult enda sügavama ja suurema kutsumuse ka leidmisest või et sellega edasi liikumisest, et väga põnev kuu. Ja siis on meil siis inglite kaardipakist usalda, et usaldusega ja ka teiste inimeste usaldamisega seotud õppetunnid. Ja meil on siis armastuse ja paarisuhete kaardipakist. See on kaart number 1. Ja see kaart, selle kaardi tähendus või sõnum on see, et kuula oma südamega või et ka kuula rohkem oma südant, et ära otsusta nii palju peaga ega loogikaga, vaid sul tuleb kuulata mitte kõrvadega, vaid südamega. Tarost sauade 6 tagurpidi, sauade 3 õigetspidi, karikate rüütel õigetspidi, karikate 3 õigetspidi ja karikate baas õigetpidi. Ja siis valik number 2, siin on ka sinu siis oktoobrikuu olulised tähemärgid, need siis võtame välja lugemise lõpus, et sul oleks ka põnevalt siin midagi ees oodata. Aga üldiselt, mulle meeldivad need kaardid sul valik number 2 selles kuus, nad on meeldivalt ja mõnusalt balansis. Siin on armastust, siin on raha, siin on seikluseid, siin on lõõgastust, siin on pidusid, siin on ka tegutsemist, töö tegemist, karjäärialast pööret võitu. Siin on justkui natuke kõike. Ja see kõik on omavahel sellises mõnusas tasakaalus ja balansis. See kuu kindlasti valik number 2 ei ole kuu, kus sa peaksid kiirustama, punnitama, hullult tööd tegema, üle pingutama ennast. Osad kaardid taros on sellised, kus nad ütlevad, et sul tuleb ennast kokku võtta, sul tuleb olla väga tubli, sul tuleb väga suur töö ära teha, punnitada midagi valmis, on ju. Need kaardid ei ole need. Ja ükski nendest kaartidest ei räägi nagu kuidagi sellest, et siin on väga palju vaja teha või et me pingestame ennast kuidagi üle. Pigem nad on sellised mõnus ja laadna. Täna ma ei viitsi seda teha, ma lähen hoopis sinna ja võt niimoodi võikski elada nagu selles koos, sest kõik, mis on meile loodud, see tuleb nii. Ja see tuleb isegi kiiremini ja paremini, kui me ei punnita selle nimel. Kui me ei muretse, kui me ei tunne ärevust, kui me naudime, me oleme lõbusas meeleolus. Siin on isegi nagu rohkem nagu sellised peod ja suhted ja lähisuhted ja sõbrad ja uued tutvused hakkavad su ellu tulema. Rohkem ka nagu sellist teemat ka siis esil. Et kui me alustamegi suhetest, karikate baas, karikate rüütel, no need on armumise kaardid. Need on konkreetselt armastus, romantika, armumine, silmarõõmud, crushid, uued ka inimesed sinu elus. Et vallalised karikate baas tavaliselt tähendab, et see inimene, kes sulle meeldib, võib-olla sa käid teda internetis vaatamas, tema käib samamoodi. Kui ta meeldib sulle, sina meeldid talle ka. Karikate baas on nagu selline
kohmetu, punastav, aga väga siiras ja nunnu, süda on tal hea koha peal, aga samas sa meeldid mulle, aga ma ei oska veel nagu öelda seda sulle kuidagi, et siin on nagu sellist vastastikust meeldimist. Tõenäoliselt sa saad paar sellist päris toredat kohtingu elamust ka selles kuus vallalised ja sest ka karikatarüütel on meil väljas. Karikatarüütel on juba grammi võrra nagu kangem selline armumise kaart. Karikatarüütel on romantiline. Sellised natukene sellised isiksused või tähemärgid, kes on rohkem nagu raamitletud ja ka rohkem ohjeldavad ennast nii-öelda. Nemad ütleks karikatarüütli kohta kui imal, juustune, aga karikatarüütel tead, ta on nii südamlik. Ta nagu vaatab meile andunult silma küünlaleegi valgel, ta tahab meil käest kinni hoida, ta tahab jalutada rannaliival, päikseloojangusse, ta on selline armastusest ja romantikast nõretav kaart karikatarüütel. Ja karikatarüütel tavaliselt tähendab, et keegi tuleb kossja nii-öelda, kas kutsub sind välja teidile. Selles kaardipakis kassikene istub, siin on veinipudel ja veiniklaas, et siin on ka sellist päris palju väljast käimist ja pidusid ka kindlasti karikate 3. Et vallalised sa võid kohtuda kellegagi üritusel või sõprade kaudu. See on nagu kõige tugevam energia siin. Karikate 3 on sõpradega välja peole, mille siis kahel pool on karikate baas, karikate rüütel, et sa kohtud uute inimestega üritusel, kontserdil, restoranis, baaris, peol, sünnipäevapeol, mingisugusel koos viibimisel. Et on see siis mingisugune selline lõbus üritus, kus kõik tulevad kokku ja seal sa siis temaga tutvud. Või siis karikate 3 on see, et sõbranna tutvustab meid. Sest siin selle kaardi üleval istub ka see sõdalasnaine, tal on käes mõõk ja mõõk tavaliselt tähendab rääkimist ja informatsiooni ja ta natuke meenutab mulle mõõkade kuningannat. Ja ka mõõkade kuninganna on mõnikord meie nagu sõber või et sõbranna, kes nagu tutvustab seda uut inimest meile või läheb, räägib ise, et kuule, et sa oled nii tore, et kas sulle meeldib ka minu sõbranna, et kuidagi nagu kas tema kaudu või et ta nagu kuidagi ütleb, et et te sobiksite omavahel kokku, et siin on ka läbi tutvusringkonna nagu sellist omavahel tuttavaks saamist. Ja kindlasti ka, kui sa oled vallaline, kui sa oled suhtes, uued sõbrad absoluutselt avasüli võtaksin mina nendes kaartides enda ellu vastu. Karikate 3 õiget pidi on nii siiras, nii vahva, nii lõbus, nii tore, me käime väljas, me teeme lahedaid asju, et sinuga sarnased inimesed on sinu ellu tulemas, siin on rohkem nagu sellist koos toimetamist, koos loomist, aga karikate 3 ei ole vaata selline, et meil on nüüd suur eesmärk ja me hakkame koos tööd tegema selle nimel. Karikate 3 on selline, nii tore on sinuga seda teha, mis sa arvad, kui me lähme täna sinna, ta on nagu pigem selline vaba ja sädistav ja äge ja ta ei muretse üldse nii palju ja kuidagi ta oskab elu rohkem nautida, et kogu ei pea olema nii tõsine, et eriti hea kaart neile, kes on tundnud, et neil on need eesmärgid olnud ja nad on olnud väga eeskujulikud ja tõsised ja tublid ja praegu ma ei saa raha kulutada selle peale. Mul on vaja ikka sinna panna, vaata hästi nagu sellises energias olnud, siis oktoobris, et sa võid natukene kulutada, sa võid käia väljas, siin on mingid ägedad reisid võib-olla sauade 3 sul tulemas ja siin on ka selliseid üritusi, pidusid, kontserte, meelelahutust sulle selles karikate 3 tulemas ja sa tead, see võikski olla lõbus kuu sinu jaoks. Lõbutsemine on kõige olulisem, isegi ma ütleksin niimoodi, et sest mida lõbusamas ja selles muretumas trillalla-trallalla meeleolus sa oled, seda edukam sa oled ka rahaliselt, ka karjääris, sul kuidagi asjad loksuvad iseenesest paika, sa suhtled uute inimestega, järsku sa saad nii hea pakkumise sealt kaudu, et kuidagi nagu sellised energiat siin hästi on siis õhus. Vallalistest ma siin rääkisin pikalt ja laialt, sul on isegi võib-olla 2 silmarõõmu korraga, et karikate baas ja karikate rüütel, et nad on mõlemad õukonnakaardid ehk siis nagu inimesed, isiksused ka meie elus ja mõlemad on sinusse kõrvuni armunud. Üks võib olla isegi natuke noorem kui sina, et baasid tavaliselt on natuke kas sellised, ma ei taha öelda lapsik, sellepärast, et karikate baas on hästi nunnu. Ja ta on siiras, süda on tal hea koha peal, võib-olla ta nagu kõike ei tea, aga küll ta õpib, on ju. Et väga huvitav, kes on suhtes,
karikate baas, karikate rüütel, no esiteks, tavaliselt kui inimesed küsivad minult, et kas ta ikka armastab mind, no muidugi, karikate baas on õigetpidi, võib-olla ta ei oska väljendada seda, võib-olla ta on sul natukene selline koopa inimene, kes ei oska nagu ilusaid sõnu öelda, onju, aga tegelikult süda on tal hea koha peal, onju, et isegi kui tal sõnagi ei tule suust välja, tegelikult inimene armastab sind, et karikate baas on väga siiras ja armas ja et kui on ka mure nagu selles, et kas ta valetab või petab, karikate baas õigetpidi on nii aus ja nii siiras, et elu sees ta ei tuleks selle pealegi. Ja karikate rüütel ka veel õigetpidi, no inimene on nagu üle peakaela armunud sinusse ja võikski rohkem ka väljas käia. Karikate 3 on siin, on ju. Käime väljas, käime kontserdil, peol, kinos, teatris, restoranis, reisil. Saade 3 on väga-väga soodne. Reisimise, seikluste kaart, uued hobid koos, uued trennid koos. Et olete natuke rutiini jäänud kinni ja nüüd peab muutma seda, kuidas me ka ärkame, mis kell märkame, mis me hommikul sööme. Me oleme sattunud nagu mingisugusesse rütmi, võib-olla jäänud kinni ja sauade 3 tihti tulebki välja kaardipakist, et öelda, et meie igapäeva rütm ja igapäeva plaan peab muutuma, sest meil ei ole huvitav enam. Meil on igav tegelikult, on ju, et me peame hakkama nagu võib-olla uus hobi, uus trenn, võib-olla paus, puhkus, reis, lähme välja, mingisugune meelelahutusüritus, võib-olla võtame ka paarina endale koos mingi ägeda hobi, mida me hakkame koos tegema või õppima näiteks. Võib-olla tantsima koos või siis trennis käima koos, võtame mingi ägeda ühise eesmärgi endale, et me treenime näiteks maratoniks, mis iganes on ju teile nagu meeldib, et see võiks olla põnev ja lahe ja lõbus, mitte nagu selline tõsine eesmärk on ju, et see eesmärk on nautida elu nagu rohkem koos. Karikate rüütliga kindlasti ka neid kohtinguõhtuid teha rohkem, et muidu me nagu, kui me ei ütle ilusaid sõnu ja kui me üldse nagu koos ei tee midagi, siis me lõpuks nagu istumegi nagu 2 sellist roommate või et nagu korterikaaslast, et meil tuleb nagu ka rohkem avada seda romantilist poolt ja mis võiks olla parem kuu kui oktoobrikuu, kus sul on karikate rüütel ja karikate baas väljas ja et ka see nagu enese avamine, usaldamine, uute inimeste usaldamine, universumi usaldamine, et siin on nagu sellised pehmed ja siirad ja väga armsad energiat sinu ümber just suhetes ja nagu inimeste näol ja on ka tulemas uusi inimesi vallalistele. Siin on 1-2 suhtekandidaati, karikate 3 kõigile teile ka uusi sõbrannasid, sõpru, karikate 3 on hästi siuke kamba vaimukaart ka. Me teeme kõike koos, hästi nagu nunnu ja sõbrad võivad ka anda sulle head nõu karikate siis 3, et kuuled, et siin on äge näiteks mingi koolitus, mis sulle võiks meeldida, kuuled, et nii ilus kleit, et sulle sobiks, kuuled, et siin on selline tööpakkumine, äkki tahab proovida, et mõnikord karikate 3 tulevad ka nagu nii muuseas jutu käigus ülihea info ja ülihead soovitused. Ja et kui me suhetel veel korra peatume, meil on ka see armastuse ja paarisuhete kaardipakist kaart, mis räägib, et kuula oma südamega, et sa küll kuulad ja oskad väga hästi kuulata kõrvadega, aga nüüd sul tuleb hakata kuulama kõhutundega, südamega ja võib-olla ka neid otsuseid tegema ja ka rohkem, kuna see usalduse kaart on kohe siin kõrval, usaldama oma kõhutunnet. Et vallaliselt ma saan aru, et kui me oleme pikalt olnud üksi või et meil on olnud ka selline jada võib-olla nurjunud suhteid või et mõttetuid inimesi natuke meie elus olnud, väga raske on tulla välja sellest analüütilisest ajust, kus me otsime vigu, otsime punast lippu, mis talle valesti on ja kas ta ikka valetab, on ju, et meil on väga raske kuidagi lõdvestuda, maha rahuneda, tead, kui valetab, siis valetab, või kuidagi nagu olla selles minna laskmise vabaduse ja rõõmu energias ja see on seotud ka selle usaldamisega, et mõnikord me usalda, aga kontrollivad eesti keeles nagu selline lause või fraas, aga miks me peame kogu aeg kontrollima või mõtlema, kus ta on ja kellega on? Et kui me seda teeme, see tähendab seda, et meil on usaldusega seotud mingid issued endale, on ju, et meil tuleb nagu kuidagi lõdvestuda, usaldada, et universum toob selle õige inimese meile, et meil läheb kõik tegelikult hästi. Ja kui ei lähe, järelikult oligi see õppetund vajalik, et kuidagi rohkem nagu minna lasta. Ma näen, et need, kes on olnud väga nagu sellises kriitilised, võib-olla endaga, partneritega suhetes, võib-olla natuke selline usalduse teemad, võib-olla ka natuke tülpinud või tüdinenud nagu mõttetutest inimestest ja suhetest enda ümber. Et teil on väga suur nagu siuke pehmumine, et te muutute pehmemaks, rõõmsamaks, avatumaks. Sa võid isegi nagu
üllatada ka nagu üllatada iseennast või et üllatudes avastada, et sul on täiesti suva mingitest asjadest, mis enne olid suhetes nii oluline, et ta peab nii tegema, vaata, tead suva, vaata kuidagi, et sa lased hästi minna ja vaata, see on tegelikult märk ka tervenemisest, et me ei ürita inimesi kontrollida enam või et kas ta ikka käitub õigesti, kui ta nii ei tee, siis on ikka vale suhe, et me nagu kuidagi laseme inimestel olla need, kes nad on ja vaata, kui ta on sulle juba näidanud, kes ta on, siis usu ja usalda ka nagu seda, et kui ta on näidanud, et ta on mõttetu inimene head aega, aga kui ta on näidanud, et ta on väga tore, sõbralik ja püüab ja ta on siiras, väga hea, on ju, et meil siin ei ole vaja rohkem üle mõelda. Meil tuleb hakata südamega kuulama, et mitte nagu ajuga analüüsima, on ju, et mulle meeldib, et see pilt on hästi vesine. Et siin nagu justkui kaks inimest on vee sees ümberringi on kalad ja nagu kuidagi sellised värvilised, troopilised kalaks ja võib-olla osad teist lähevad ka reisile kuskile ranna äärde või kuskile, kus on troopika, sellepärast et Sauade 3 on tegelikult reisimise kaart meil ka siin, on ju, osadele isegi välismaale kolimise kaart, on ju, aga ka suhetes vesi on ju ka tunded ja armastus ja kõik ka meie see sügavus ja hingeline kontakt ja see side ja see sümbol on see, et üks inimene asetab teisele kõrva äärde teokarbi, vaata, et kuula sa seda merekohinat. See on väga huvitav, vaata, need on kaks naisterahvast, eks ole, karikate 3 on ka tavaliselt naisterahvad, 3 tüdrukut, kes tantsivad koos, on ju, kõigil on käes karikate 3. Et sõprade, sõbrannade, eriti naissoost isikute kaudu, kuna sul on ka sõdalasnaine selle info mõõgaga siin nii-öelda. Väga head infot saad, kas keegi tutvustab siin kellelegi, keegi viib siin kellegiga kokku, kellegi kaudu, sõbranna kaudu saad endale veel uue ägeda sõbra või et sõbranna või et vallalised isegi nagu partneri, või et tema annab sinu numbri kellelegi. Vaata, siin on kuidagi, et naisterahvad toetavad teineteist, teevad koostööd, võib-olla me ka naistena eriti, sorry mehed, kui te seda videot kuulete, praegu on selline naiste jutt siin, on ju, et me ka nagu toetame teineteist, et üks asetab selle teokarbide juurde, et kuule, et kuula rohkem oma südant, vaata, mis tegelikult toimub sinu elus, et tegelikult on ju kõik hästi, tegelikult sa meeldid, et siin on väga palju nagu sellist ka info vahetamist ja ka sellist südamlikku teineteise toetamist, et see on väga-väga armas. Ja ka hea uudis neile, kes on ennast tundnud natuke võib-olla üksikuna või et ei ole ammu olnud aega sõpradega rääkida või et saada kokku. Palju õnne, oktoobrikuus on väga palju kohtad uusi tutvuseid, vanu sõpru, vaata kuidagi karikate 3 on väga lõbus ja tore. Ta on küll natuke pinnapealne kaart, aga mis siis on ju, et ongi nagu selline, et tead, meil on lihtsalt tore olla koos, et me ei pea kohe looma nagu seda, et kus see kõik välja viib ja mis nüüd saab, on ju, et ongi nagu selline hetkenauding võib-olla karikate 3-s rohkem. Hästi tore, et see teokarbi sümbol või see troopiliste kalade sümbol mulle hästi hakkab nagu siit silma ja võib-olla ka, et sa võid unes näha näiteks seda, või et sa hakkad nägema märke näiteks teokarpi või et neid kalu või et neid sellised värv nagu näiteks merihobuke on ju, või vette, et delfiin näiteks on ju, et sa hakkad neid märke nägema, siis tea, et kas uus sõber või uus partner paarisuhetes on sinu ellu nagu sisenemas, et osadele teist on see märk, et mille järgi sa selle või tema nagu siis ära tunned. Tuleme ka tööteemade juurde. Sauade 3 tavaliselt indikeerib nagu uue ukse avanemist, uksi võib olla ka mitu, et mõnikord Sauade 3, kui ma vaatan, siis ma näen sellist pilti, et seisad sina ja sinu ees, sinu varvaste eest nii-öelda hakkavad lahti rulluma punased vaibad. Üks läheb ühes suunas, teine teises suunas, kolmas kolmandas suunas, 4., 5., 6. ka, põhilõuna, ida, lääs, igale poole nad lähevad. Ja see justkui tähendab, et Sauade 3 ongi nagu selline kaart, mis avab iseenesest uued uksed meie elus. Kas sa tahad sellega raha teenida, äkki sa tahad sellist tööd, äkki sa tahad hoopis sinna minna, äkki selline äge hobi, selline tõnd, meile pakutakse rohkem asju. Universum pakub meile ka võib-olla sõprade kaudu tuleb ka karikate 3 pakkumisi ja tegelikult Sauade 3 on väga elevust tekitav kaart, väga põnev kaart, väga seiklusemuline kaart ja kui sa pead valima nagu 1-2 mitme erineva töökoha vahel, vali see, mis on põnev, mis on lahe, mis on äge. Võib-olla sa mõtled, et ma ei ole varem teinud, kuidas ma sellega hakkama saan.
tee lihtsalt ära. Valida tuleb see valik, mis on kõige põnevam ja isegi prioriteedid võiks see kuu panna selle järgi, mis tekitab põnevust, elevust. Võib-olla meie aju ei saagi aru, et issand jumal, mida ma teen praegu, on ju, aga endal on nii lahe, et vot seda tulebki teha, on ju. Et sauade 3 on ka erinevad tööpakkumised, sauade 3 on ka reisimine. Ka võib-olla mitu reisi sihtkohta, mitu väljasõitu, mitu reisi, mis sulle huvi pakuvad. Sauade 3-ga tuleb minna. Kui sa hakkad mõtlema, et kas ikka sinna ma ikka ei tea ja kas nüüd ikka kulutada see raha, sauade 3, see annab meile nii võimsa ja ägeda elamuse, see tuleb nii lahe reis, et muidugi sa võib-olla väga palju puhata ei saa, sest sauade 3 on hästi palju sellist avastamist ja seikluseid ja tegutsemist ja elevust, on ju. Ta on aktiivne kaart, ega ta ei passi ühe koha peal, on ju. Aga samas nagu nii lõbus ja nii lahe. Ja kuna see sauade 6 tagurpidi on selle sauade 3 juures, võib-olla muutub reisi sihtkoht. Kuu alguses mõtled, ma tahan sinna minna, hoopis nädal aega hiljem sa ostad endale midagi muud. Väga hea. Järelikult pidigi nii minema. Kui muutuvad lennuajad, väga hea. Järelikult pidigi nii minema. Sauade 6 tagurpidi tähendab, et alternatiivne plaan on parem. Plaan B on parem kui plaan A. Meil oli visioon, et mu suhted, mu töö, mu elu läheb niimoodi. Kuu lõpus avastad, hoopis naamoodi. Väga hea. Eks ole, et lase minna. Sauade 6 tagurpidi õpetab meile paindlikkust, minna laskmist, et me ei ripuks, vaata, et see pidi nii minema, miks ei lähe, et me ei raiuks, et me ei jääks raiuma midagi, mis tegelikult ei toimi. Universum võib-olla üritab sulle näidata palju kergemat viisi, kuidas asi ära teha, aga sina raiud, mul oli ikka juba 5 aastat, ma olen mõelnud, et ma teen selle asja nii. Aga sauade 6 kaart tagurpidi ütleb seda, et saaks naamoodi hoopis paremini, hoopis edukamalt, hoopis palju rohkem raha, hoopis kiiremini. Vaata kuidagi, et sauade 6-ga tagurpidi tuleb anda ka võib-olla võimalus imelikele variantidele, teistsugused variandid, soovitused, pakkumised, mis sinu ellu hakkavad tulema karikate 3, sauade 3. Sauade 6 tagurpidi, sauade 6 on tegelikult edumärk, eriti töös karjääris, aga ta indikeerib ka mingisugust võitu. Et võitu näiteks konkurentide üle või et võitu näiteks tööalaselt või võitu nagu au ja kiitust ja kuulsust ja kuidagi suuremat kordaminekut. Ja sauade 6 on nagu selline vaata, et sul on ka see power woman siin nii-öelda või et see kuidagi selle jõu nagu enesekindluse ingel, vaata, kellel on ka see punane keep ja supernaise riided ja seljas, et sa teed midagi suurt ära, aga suur rasvane trükitähtedega, aga sauade 6 tagurpidi, see lõpptulemus on täiesti teistsugune ja hoopis uutmoodi, kui sa alguses ette kujutasid. Ja tead, väga hea. Las ta lähebki nii, nagu ta tahab minna. Alternatiivne variant on parem kui esialgne plaan. Plaan B on alati parem kui plaan A. Et tulete endale seda meelde, et kui mingid asjad ei suju, keegi ei vasta, midagi praegu ei lähe, unusta ära. Head aega, kustuta ära, bloki ära, head aega. Et me võtame uue variandi, katsetame hoopis niimoodi ja tulebki välja, et see kohe toimib ja see toimib palju paremini ja palju kiiremini. See võib tulla tööalaselt ette, see võib tulla reisides ette, see võib tulla ka näiteks see, et sõpradega tahame minna näiteks sellel kuupäeval välja ja üldse keegi ei saa ja siis järsku järgmine kuupäev, millal me kõik saame, on üliäge ja ülipõnev, on ju. Et ära nuta taga seda, mis ei toiminud, hakka vaatama, mida universum sulle üritab alternatiivselt pakkuda ja näidata, eks ole. See on sauade 6 tagurpidi õppetund. Vallalistele mõnikord sauade 6 tagurpidi. On ka selline õppetund suhetes, et issand jumal, et elu sees ma ei arvanud, et ma sellises suhtes olen. Sellist inimest vaatame, ise ka üllatame natuke ennast. Ja mõnikord meil on nagu siuke ebamugav või kohatu või imelik nagu tunne. Väga hea. Ka see on väga hea, et sauade 6 tagurpidi ta on edukas kohas, kus ta ei arvanudki, et ta võiks olla edukas. Et see on nagu päris huvitav, et kui kuidagi sündmuste jada käigus sa hoopis sinna nagu satud, on ju. Et põnev nagu kaart on see sauade 6 ja võib-olla üritab ka keegi tööalaselt konkureerida sinuga, ära sellest üldse kinni võtta nagu sellest energiast, võib-olla sul on kollektiivis või keegi töökaaslane, kes nagu üritab sind pisendada, vähendada, halvustada selles sauade 6 tagurpidi, sina võidad lõppkokkuvõttes, ära üldse seda kuidagi tähele pane või et endasse nagu võtta, las ta taidleb oma ette. Et sa oled enda jõu ja võimu tipul tegelikult kõik, kuna sul on
siis võimu ja jõu nagu ingel siin väljas ja see nagu super kangelane oled isegi nagu selles kuus, et asjad toimivad sinu heaks väga kuidagi hästi, eks ole, et mida rohkem sa oled sellises enesekindlas ja rahulikus energias ja kui on vaja midagi suurt ära teha, see võib olla isegi nagu selline eneseületus, et ja see võib olla midagi nagu sellist, et sa peadki nagu kuidagi nagu ületama teisi või võitma teisi või edestama nagu konkurente, siis tea, et sul on niivõrd üleloomulikud võimed, et sa suudadki seda nagu teha, kuna sa oled see super kangelane, mitte tavainimene, eks ole, praegu selles kuus ja selles rollis. Ja mul on hea meel, et ka see maaga seotud energia, see Kaia, jumalanna Kaia on meile sattunud siia kõrvale. Tema toob meid jällegi 2 jalaga maa peale. Maa energia tavaliselt on hästi tervendav ja hästi nagu tervisega seotud toitumine, trenni tegemine, liikumine, 2 jalaga maa peal, ratsionaalsed otsused ka rahaliselt. Raha sul üldse õitseb selles kuus, väga hea, et sauade 3, sauade 6, Kaia, raha sul õitseb. Et sellepärast sa muretsema ei pea ja seemned, mis sa oled mulda pannud, nii nagu see puukene selle Kaia ümber kasvab, nii nagu hakkab ka see mõte või idee või seeme siis idanema, vilja kandma, sa ka ise kasvad ja arened väga-väga hästi. Aga praegu ma tahaksin rääkida selles Kaia kaardis rohkem ka meie välimusest ja ilust, kuna see on kaalude elemendi siis kaart, nii et ja välimusega tegelemine, värvin ära juuksed, uued riided, sa võid isegi tühja koha pealt sellest kuus avastada, et sa tahadki imagot nagu muuta või et sa ei taha enam nagu selliseid riided kanda või et sa tahad nagu enda kehaga või et välimusega rohkem tegeleda, võib-olla lihtsalt poputada ennast, hellitada ennast rohkem või ennast nagu lille lüüa, et karikate 3 on ka selline, et löön ennast üles ja lähen peole välja ja et ka selliseid hetke on siin palju ja seda ilumeelt ja iluga ja kehaga tegelemist, et iluga tegelemine, kehaga tegelemine annab ka meile nagu sellist enesekindlust ja sära ja eneseväärtust ja kuidagi me ise ka saavutame rohkem ja tahame rohkem, oleme rohkem nagu sellises võidutuhinas, et väga ilus. Ja ka võidutuhinast rääkides sul on ka see sõdalasnaine siin selle suure mõõgaga, kuigi selle kaardi tähendus tegelikult on enda tõelise kutsumuse või südamekutse avastamine või järgimine. Et kui me räägime tööst, karjäärist või et need asjad nii-öelda, ütleme niimoodi, et millega me raha teenime, see võib olla äris, võib olla looming, võib olla palgatöö, mis iganes. Karikate baas ja karikate rüütel, kui ma vaatan neid kaarte nagu tööalaselt, siis tavaliselt need on nagu sellised, et kui sulle endale meeldib see, mis sa teed, siis sul raha tuleb. Kui sa oled ise õnnelik, kui sa teed midagi, mis sind ennast teeb õnnelikuks, siis see teeb ka teisi õnnelikuks ja see tähendab seda, et inimesed tahavad raha anda sulle, või et kui universum tahab sulle pakkuda siis ka seda materiaalset küllust. Et kui sa oled tegemas näiteks karjäärimuutust või pööret, võib-olla seda alustamas äriga, võib-olla osadele teist on ka siin sellist tegemist, koos loomist, sest karikate 3 ja sauade 3 on üsna nagu sellised koostöö tegemise kaardid ka, kus mitu inimest sarnast hinge tulevad kokku ja näiteks me loome äri koos, loome mingi ettevõtte või e-poe koos, me hakkame näiteks sotsmeedias sisu looma koos, või siis näiteks ka looming, kunsti, disain, muusika, eks ole, et me loome koos midagi, siis see sõdalasnaine ja see karikate baas ja karikate rüütel, et nad kuidagi tuletavad meelde, et kui meile endale hullult meeldib see ja me nagu kuidagi teeme sellest ka veel äri või et oskame selle panna nagu võtmesse, et raha teenida, siis inimestele ka meeldib see. Inimesed on nagu innustunud ja lummatud sellest, nad tahavad rohkem teada ja vaadata ja tellida ja olla, et hästi nagu armsad kaardid, et sul on ka nagu sellist enda tõelise kutsumuse leidmist paljudele teist, et sa võid ennast ka üllatada, et sa tahad hoopis mingit uut tüüpi tööd hakata tegema, see võib olla ka midagi vaimselt esoteerilist, see võib olla seotud reisimisega, iluga, kehaga, näiteks ka nagu ilu valdkondadega, eks ole. See võib olla seotud meelelahutusega, pidudega, karikate 3, nii et siin nagu kuidagi sellist, me teeme teisi inimesi õnnelikuks ja me ka saame ise väga edukaks nagu see läbi. Ja ka see sõdalasnaine, kuna tal on käes mõõk, et see mõõk ka tähendab siis infot
ka lepingu all kirjastamist, kui on üks mõõk, eks ole. Et ta tähendab nagu ka siis head pakkumist, head võimalust, aga ka enese selgelt väljendamist iga kord, kui meil on vaja koostööd teha või kuskil alla kirjutada, me peame info endale tegema selgeks, me peame panema raamid, piirid paika, läbirääkimised palga suhtes, on ju. Sul läheb see kõik väga-väga edukalt ja soravalt, et kui sa lähed näiteks tööintervjuule, siis sa kuidagi esined väga hästi või et sa väljendad ennast ääretult selgelt, et see on ka nagu kuidagi sul siin käpas, et üldse sa oled kuidagi sellises mõnusas, mitte tuhinas, aga nagu elevuses ja nagu seiklustes ja põnevuses ja nagu lõbus on olla ja vaata sellises mõnusas energias selles kuus siis valik number 2. Ja kaart, millest me veel ei ole rääkinud, on tegelikult esimene kaart ja see on siis loomahingede kaardipakist kaart number 17 on varese hing. Ja see kaart räägib koos loomisest siis nagu kõrgemate jõududega universumiga, et koostöö tegemisest võib olla ka kõrgemate jõududelt rohkem abi palumisest, rohkem ka tuleb endale manifesteerides konkreetsemad eesmärgid seada, on ju. Meil tuleb ka rohkem nagu õppida abi võib-olla vastu võtma, koostööd tegema siis teiste inimestega, et sa võid näha varese pilti või et sümbolit või varest teatud ajahetkedel siis on märguanne sulle, et oot, et sa oled liiga palju jäänud kuskile nagu sellisesse ülemõtlemise segadusse või stressi kinni, et sul tuleb hakata nüüd selliseid selgemaid nagu sihte endale seadma, et mida ma tegelikult siin luua tahan, kuhu ma tegelikult tahan välja jõuda, mis on tegelikult minu unistus, on ju, et me looksime koos universumiga selle või et tead, et universum alati toetab meid, kõrgemad jõud alati meid ka toetavad meie mõnikord lihtsalt meil ei tule meelde abi paluda või et ka seda nagu juhatust vastu võtta nii-öelda või et olla avatud rohkematele võimalustele, sest kohe selle kaardi all on ka sauade 3 õigetpidi, sauade 6 tagurpidi, mis ongi nagu sellised kaardid, mis ütlevad, et ole avatud, et alternatiivselt võib tulla hoopis huvitavam ja parem ja edukam pakkumine või hoopis uutmoodi või et nagu hoopis uus uks avaneb sinu elus, et sa oled ise selle tahtnud manifesteerida niimoodi, aga mõnikord me lihtsalt ei märka seda või et ei näe seda, sest me oleme liiga keskendunud sellele esialgsele plaan A-le nii-öelda. Et väga põnev. Valik number 2 võtame ka siis sinu selle kuu olulised tähemärgid. Kuigi tähemärkidest on sul siin laua peal siis terve hunnik veemärke, karikate rüütel ja karikate paas, mõlemad nii meessoost kui ka naissoost, mõlemad kaardid siis veemärgid. Vähk, skorpion, kalad 2 kaardis esindatud ja see Kaia kaart on siis kaalude element ja lisaks on meil siis välja tulnud jäär, maa, olen ja kalad, maa, usun, et kalad on tegelikult sul 3 kaardis ka siis esindatud, et väga-väga huvitav. Ja valik number 2 võtame ka siit kausikesest siis sinu oktoobrikuu olulised kuupäevad, millal miski juhtub, sinu ellu tuleb, mida sa pead teadma, millele rohkem siis keskenduma, mis on sellised olulised ajapunktid ja senikaua, kuni ma neid numbreid siit avan, siis ma räägin sulle sellest ikka jälle. Et Tiiu tarokool on siis avatud tiiutarot.ee lehel, tiiutarot.ee /tarokool, et seal on siis hakkavad tulema sinna, hetkel on 2 kursust, aga hakkavad tulema sellised tarokaardi koolitused ja kursused, me hakkame õppima, et kaartide tähendusi, sümboleid, et kui sa tunned, et see sind kõnetab või et sa tahad kaartide kohta rohkem nagu teada saada või võib-olla ennustada teistele või iseenda jaoks, eks ole, et siis sa võid nagu piiluda sinna, et kas see pakub sulle huvi, kas see kõnetab sind, et siis tiiutarot.ee lehel seda siis teha saad. Aga valik number 2, sinu siis oktoobrikuu olulised kuupäevad. 4. oktoober, 6. oktoober, 9. oktoober, 12. oktoober, 20. oktoober, 25. 28. 27. oktoober, 28. oktoober ja 30. oktoober, et valik number 2, sinu siis oktoobrikuu olulised kuupäevad 4., 6., 9., 12., 20., 25., 27., 28. ja 30. oktoober. Valik number 2, ma loodan väga, et see video sulle hästi meeldis, ma loodan, et sul tuleb vinge, tore, vahva, üliäge oktoobrikuu, ma loodan, et kõik sinu soovid ja unistused täituvad. Kui sulle see video meeldis, sa võid alati vaadata ka tiiutarot.ee lehel, seal on erinevaid siis videoid armastuse teemal, raha teemal, karjääri teemal, üldse igasuguste elu
teemadel, mis meile siis elus ette võivad tulla. Suur aitäh, kui sa oled seda juba teinud ja aitäh sulle ka, kui sa oled siis hakanud Tiiu Taro YouTube'i kanalit jälgima, oled pannud ka videole like või ka mulle siis kommentaarides siin video alla andnud nagu märku, kui midagi hästi haakus sinuga või meeldis sulle või läks täppi. Nii et suur aitäh sulle ja suur aitäh sulle ka seda videot vaatamast, kuulamast ja kohtume sinuga juba järgmises videos. Tšau! Valik number 3, tere tulemast, kui sa valisid need imeilusad rohekas sinised kivikesed. Vaatame siis, mis on oktoobrikuu sinu jaoks toomas, mis on sinu ellu tulemas, mida sa pead teadma. Enne kui ma alustan, ma siis ikkagi natukene räägin sulle ka sellest Tiiu Taro kooli kursusest. tiiutarot.ee/Taro kool, et selline leht on siis avatud ja ma olen loomas enda esimest siis tarokaardi kursust sinna. Et kui sa tunned, et sa tahad tarokaarte rohkem õppida nagu tundma, nendega ennustama teiste jaoks, siis enda jaoks või sind lihtsalt huvitavad need, siis sa saad vaadata tiiutarot.ee lehel, et Taro kool selline nupukene seal on ja sa saad ka ise kaasa rääkida, et mida sa rohkem nendes kursustes siis näha või kuulda, aga sooviksid, et sellest tulenevalt ma need ka järgmised õppetunnid sinna siis loon. Aga alustame siis valik number 3 sinu oktoobrikuu kaartidega. Esimene kaart on meil siis loomahingede kaardipakist, see on kaart number 20. See on delfiini hing. See on väga-väga huvitav. Siis on meil järgi, siis tuleb järgmine kaardipakk. Kaitsehingede kaardipakk, see on kaart number 27 ja see tegelikult selline edasilükkamise või et asjadega viivitamise ingel, mis on väga nagu põnev, selline huvitav energia. Siia meil on kuu oraaklikaardidest täiskuu tuleelemendis, see on kaart number 4, selle kaardi nimi on tunnustus. Siis on meil tähe ema, siis ka meie ema roll või et ema siis emaga seotud energiaid kandev kaart. Järgmine kaart on meil tegutse ja siis armastuse ja paarisuhete kaardipakist on meil kaart number 2. Sarnane tõmbab sarnast. Taros valik number 3 sinu kaardid. Meil on kohtumõistmine. Meil on mõõkad 9 tagurpidi. Meil on karikate 5 õigetpidi, müntide 10 õigetpidi ja mõõkade 4 õigetpidi. Ja siin siis valik number 3 on sinu siis oktoobriga olulised tähemärgid. Need võtame välja siis lugemise lõpus, et sul oleks midagi põnevat siin ees ka oodata. Number 2 energiat enamus valikud endale see kuu nagu saanud. Sa alustad ka kaardiga number 20, kohtumõistmine on kaart number 20, 27, armastuses kaart number 2 sulle väljas, eks ole, et see, kui sa näed 22 või 222, et siis tead, see on ka sinu märk, et siin suhetes tõenäoliselt hakkavad sellised suuremad, põnevamad ja ägedamad ümberkorraldused tekkima, et see 222 on rohkem nagu siuke paarisuhete ja armastuse number, aga ka nagu igasugused koostööd, ka uued toredad sõbrad, lähedased sõprussuhted, koos loomised, koos tegutsemised, koos tööd ja ka paarisuhted, et need on siis 222 siis selle numbri valguses väga-väga nagu soodsad, et väga huvitav. Ja kuna ma nendest suhetest juba hakkasin rääkima, sul on ka müntide 10 õigetpidi väljas. Müntide 10, kes on suhtes, see kaart ennustab kihlust, ta ennustab abielu, ta ennustab perelisa, laste saamist, ta ennustab seda, et me liigume väga-väga ilusasti suure sammu võrra suhetes edasi, järgmisse peatükki, järgmisse etappi. Müntide 10 me oleme inimesega elu lõpuni koos, et me pühendume, me seome ennast ära, me tahame näeme ainult teda, tema meid ka samamoodi, et see on ääretu pühendu ja ka pikaajaliste, turvaliste koos elude ja suhete nagu siis kaart ja võib-olla, kes ei ela veel koos paarid, need kolivad kokku, võib-olla selle kuu vältel tekib see idee, sest müntide 10 räägib meie kodust ja kes on vallalised, müntide 10 on siis kaart, mis toob uue partneri, uue suhte meie ellu. Mulle meeldib, et ta on kaart number 10, oktoober on kuu number 10, ta läheb omavahel hästi kokku ja ta kannabki endas oktoobri energiat siis ka. Ja müntide 10, et me leiame enda ellu partneri,
kes alguses, vaata müntid on selline, algul ei saa vedama, pärast ei saa pidama, natukene nagu selline energia, eks ole. Aga vaata, ta on vastupidine sellele kiirelt tulnud, kiirelt läinud energiale. Et ta tuleb alguses rahulikult, vaikselt, võib-olla te olete alguses enne sõbrad või töökaaslased, et võib-olla sa alguses oled karikate viies ka natuke pettunud või et miks ta juba kiiremini nagu ei liiguta ennast, aga tema on selline vanarahu ise, ta teab, et aga me ju oleme elu lõpuni koos. Kuhu meil kiiret on? Me ei pea rapsima, kiirustama suhetes. Me võime lõõgastuda, lõdvestuda, ehitada midagi suurt, püsivalt ülesse, rahulikult, kivi haaval, samm-sammu haaval laduda selle maja näiteks või laduda enda suhte ülesse. Niimoodi, et see jääb ka kestma ja püsima ja niimoodi, et see on igavesti oleme koos ja et vot müttide 10 sa tunned oma selle partneri ära selle järgi, et temal on väga suured pikaajalised eesmärgid. Ta tahab kedagi, kellega olla ikkagi elu lõpuni koos, ta ei taha mingisugust silulilu suhet, ta ei ole nagu selline, et no ma ei tea, vaatan, mis saab, et kui ta tuleb kossi ja siis ta tuleb alati nagu sellise suure eesmärgiga nii-öelda, et ta ei tule niisama nagu õnne proovima. Ja ta võib ka sulle hakata alguses rääkima, et tal on ka rahaga seoses nagu eesmärgid või et hakkab sulle rääkima ka kodust, vaata, et ma tahan elada sellises kodus ja nii palju lapsi ja pere ja vaata, et ta on nagu selliste väärtustega pigem nagu inimene, et müttide 10 on väga-väga nagu sihuke ühtehoidev, kokkuhoidev, toetav, turvaline, sa saad tema peal alati nagu loota, et kui sa oled suhtes ja on olnud hiljuti siin, vaata, et karikate 5 on natuke nagu solvunud või pettunud või et jälle ta ei märganud või jälle nagu see sama tüli või jälle ei läinud asjad nii, nagu ma nagu lootsin, siis tegelikult nüüd me saame selle kuu vältel oma asjad jälle stabiilseks, omad asjad jälle nagu korda. Karikate 5 tuleb ise ka osata natuke optimistlikumalt maailma vaadata, eks ole, me oleme ka karikate 5 ise natuke sellised melanhoolsed ja niikuinii ei lähe hästi ja vaene mina, natukene nagu sellises energias, et meil tuleb ka sellest üle saada. Ja ka vallalised müttide 10 nagu selline kaart, et meil hakkab nagu tekkima tunne, et on liiga hea, et olla tõsi. Midagi peab tal valesti ka ju olema, aga tegelikult nagu ei ole. Et me otsime neid vigu ja me alguses oleme ise hästi ettevaatlikud ja ma ei tea ikka, kas ta on ikka õige, kas ta ikka äkki valetab ja äkki tal on keegi teine. Vaata, me ise oleme nii ülemõtlemises, aga tegelikult müttide 10 tead, see ongi ideaali lähedane. Jah, kõigil on omad kiiksud ja omad mingid pisikesed head ja vead. Absoluutselt kõigil meil need on, aga müttide 10 õiget pidi ka veel, sa ei pea mitte millegi pärast muretsema. Et on nagu nii ilus kaart ja kui ma juba suhetest hakkasin rääkima, siis meil on ka armastuses ja paarisuhetes siis sellest kaardipakist väljas siis kaart number 2. Sarnane tõmbab sarnast. Ja kui sa soovid rohkem armastust oma ellu, siis sa pead enda sees rohkem armastust leidma. Ehk siis vallalistele ka, et võib-olla samad huvid või hobid või huvialad või teile meeldib sama spordiala, sama trenn, teile meeldib mõlemale näiteks mängida teatud muusikainstrumenti, teil on nagu kuidagi lemmikfilm, mis on sarnane, et võib-olla tasukski rohkem ka selle kuu vältel keskendudagi sellele hobid ja trennid ja huvialad ja mida sulle endale meeldib teha. Ja vot sealt kaudu võivadki need uued tutvused ja uued inimesed sinu ellu nagu tulla. Aga mõõkade 4 ma ütlen ka niimoodi, et tavaliselt kui mõõkade 4 tuleb suhete keskele kuskile välja, siis see tähendab, et ära punnita nii palju, rahune maha, ära üldse mõtlegi suhete, et kui sa oled vallaline, eks ole, ära muretse, sa ei pea nii palju tegema. See suhe ei tule nii, et sa näed vaeva selle nimel või et nüüd ma lähen mingit trenni tegema, nüüd ma ta leian. Ei. Ta tuleb nii, et sa ei mõtlegi selle peale, et sa üldse nagu tead, mind ei huvita ka ja vot siis ta kuidagi nagu tuleb, et mida rohkem sa ise oled nagu sellises lõõgastunud ja rahulikus energias, et sarnane tõmbab sarnast, loogiline ka siis universumi seaduste järgi. Et me tõmbame enda ellu inimesi, kes tegelikult on meie peeglid. Ja kui sulle ei meeldi, mis su ümber toimub ja et mis inimesed su ellu tulevad, tuleb ka endale otsa vaadata, eks ole, et kogu aeg tõmban enda ellu inimesi, kes nagu ei taha pühenduda. Järelikult sa ise ka kardad pühenduda. Tõmban enda ellu pidevalt inimesi, kes ei oska normaalselt rääkida, ennast väljendada, kes väldivad vestluseid. No järelikult sa ise ka
kardad teatud teemadel rääkida või et ennast avada, sa ei julge selgelt öelda välja, mis sa tahad, mis sa ei taha, sa kuidagi ootad, et teine inimene rohkem ütleks enne, on ju. Et siin on nagu ka sellist iseendale otsa vaatamist ja ka natukene nagu sellist endale tagasi peegeldamist, aga kõige tugevam tunne ikkagi selles kaardis vallalistel on see, et teil on mingi ühine hobi või huviala ja sealt kaudu või selle kaudu te nagu tutvute, et teil on ühised nagu huvid. Ja kes on ka siis suhtes, te olete väga sarnased inimesed, mida rohkem me oleme koos, seda rohkem meil neid ühiseid mustreid nagu ka siis tekib ja te tegelikult sobite omavahel hästi nagu kokku ja siin all hakkab mulle ka silma see teine lause, eks ole, et kui sa tahad rohkem armastust saada, et sul tuleb ka rohkem nagu ise neid samme astuda, avada ennast, öelda ka rohkem neid nagu armastavaid sõnu välja, et see inimene hakkab peegeldama sulle seda või et võtta ka nagu paarisuhetes inimesed peegeldavad meile seda, mida me tegelikult nagu enda sees hoiame. Et kui me ütleme, et ma ei ole väärt häid sõnu või et komplimente, siis me neid ei saagi või et kui me ütleme, et et niikuinii ta ei hooli minust ja et vahet ei ole, et küll ma siis lepin sellega, no vot siis nii ongi. Võt kuidagi, et me peame ka enda sees vaatama, et mida me nagu tahame saada, seda me peame enda sees iseendale oskama ka siis anda. On selle kaardi üks ka tähendus ja õppetunde, aga kuna müntide 10 ka räägib pere loomisest ja laste saamisest ja sellel kaardil ka, see võib olla ka sisemise lapsega seotud, kindlasti, kes ei taha näiteks saada lapsi, aga siin on ka nagu selline, et see on väga huvitav sõna, mida ma enda peas nagu kuulen. See on mini-me ehk siis nagu väike versioon sinust. Ehk siis ka tugev nagu sellise lapse sünnib või et lapse saamise sõnum on siin teile väljas, kes on sellel teekonnal, kes soovivad perelisa või et ka last saada, et tuleb sinuga hästi sarnane. Nii et ka see on sinu peegel. Kui sul on kangekaelne laps, siis palju õnne, sa oled ise samasugune, eks ole. Et see on selline mini-versioon sinust. Seda see mini-me, see sõna nagu tähendabki minu peas. Et selline, et väike versioon nagu sinust või et olete nagu 2 tilka vett. Ja natukene on ka sellist sisemise lapse tervendust, et see suur sina hoiab nagu väikest sind oma nagu käes ja vaatab teda ääretult sellise armastava pilguga. Et selles kuus on väga, et kuna see ema kaart on ka siin väljas, et miks ma räägin nagu rasedusest ja ka lapse saamisest väga palju ja ka sisemisest lapsest, et ka lapse saamine alati paneb meid ennast ka otsa vaatama enda sisemise lapse traumadele, teemadele, tervendab väga palju ka seda ära, et siin on ka seda, et sa oled enda vastu palju hellem ja sa hoolitsed ennast või et kuidagi poputad enda sisemist last ja siin on väga palju nagu kuidagi võib-olla sa ei ole asetanud ennast esikohale ammu aega või võib-olla mitte kunagi. Siin on ääretult palju sellist hoolitsevat siis tervendavat energiat, et ka sellest sisemise lapse tervendust. Paljudele teist ka emaga seotud teemad, kes saab enda emaga hästi läbi, väga tore, kes ei saa, siin on ka seda siis selle suhte tervenemist. Meil on see tähe ema, et eks ole, ta on sellises rüüs ka, mis on natuke neitsi maaria, nagu selline helesinine toon, on ju. Aga selle kaardi nagu see sõnum ja see lause, mis siin all on, et kuidas sa saad nagu iseenda jaoks olla see hell ja hoolitsev ema või et pakkuda ka sellist hoolitsevat, toetavat ema rolli iseendale. Muidugi see kaart kõikide muude kaartidega, eriti müntide 10 siin ka indikeerib siis lapse sündi ja ka emaks saamist ja rasedust. Kindlasti see ema rolli nagu astumist või et uuesti astumist, taasastumist. Aga ka võib-olla, kellel on olnud sassis suhted enda emaga, siis ka ääretult palju tervenemist ka selles plaanis. See ei tähenda, et sa pead temaga rääkima minema. Mõõkade 4 pigem on selline vaikiv kaart, endasse tõmbunud eemal olev kaart, mitte halvas mõttes. Mõõkade 4 lihtsalt vajab oma ruumi ja enda aega. Kõigiga ei peagi
pläkutama pidevalt, eks ole, ja ka vestlused tekivad nagu õigel hetkel, õigel ajal ja ka tihti mõõkade 4 ka tähendab seda, et kui inimene ei vasta, tead, ära torgi, jäta rahule, järelikult nii ongi, eks ole, aga mõõkade 4 on hästi siuke puhkus ja ma teen nagu asju enda jaoks ja ma laen oma akut täis ja osadele teist ongi ka see hoolitsemise energia, et nii nagu see sisemise lapse see sümbol siin kuidagi hoolitseb enda eest, nii nagu see, et ma annan endale sellist emalikku, hoolitsevat, armastavat energiat, eks ole. Mõõkade 4 on ka samasugune, et ma puhkan, viskan jalad seinale, loen head raamatut, vaatan head filmi, söön head toitu, ma nagu hoolitsen enda eest, poputan ennast, võib-olla on see massaaž, võib-olla on see puhkus või reis kuskil, eks ole, et ma lihtsalt laen oma akut täis ja ma tõesti nagu kuidagi siin on niivõrd palju sellist hella ja armsat ja toetavat energiat, et me teeme iseendale pai nii-öelda nendes kaartides ja vot sellist enesehoolitsust võikski terve selle kuu vältel teha kas või iga päev, nii palju kui sa saad, see on ääretult tervendav kuu sinu jaoks. Roosat on ka, roosad lilled nagu sellel ema nagu siis kaardil, et roosa on ju enesearmastuse värv, tingimusteta armastuse värv, me ka armastame oma keha, oma tööd, oma elu, oma sõpru, planeeti, loomi, linde, taimi, et ta on nagu ääretult sellises õndsas armastuse ja tervenemise energias olev nagu siis kaardikene, et väga-väga äge, et üks pool kindlasti nagu suhted õitsevad sul, sa ise õitsed, sa ise võib-olla tahad ka välimusega tegeleda rohkem, et need teemad on vägagi soodsad sul. Nüüd tuleme sellisesse rohkem tagasi aktiivsemasse energiasse. Tunnustus, tuleelement, sütitav kirg, tegutsemise kaart on sul siin, kohtumõistmine õiget pidi, mis on nagu võimas muutus ja suur kasv ja tõus töös, karjääris, müntide 10, kohtumõistmine, kolimise kaardid, uus kodu, kolimine, kodu ostmine, kinnisvaratehingud, kinnisvaras, müntide 10 õiget pidi on üks kõige paremaid kaarte, mis saab tulla nagu kinnisvara müües või ostes või ka kui me uut kodu tahame üürida, kolida, väga-väga hea kaart. Kohtumõistmine samamoodi õiget pidi, ta tähendab nagu, et see kolimine ja võib-olla ka osadele töökoha vahetus ja võib-olla ka nagu uus suhe osadele selles kohtumõistmine, müntide 10, et see muudab sinu elu kategooriliselt ja need on, et sa teed praktilise muutuse, aga see muudab nagu jada, eks ole, hakkab siit nagu pihta, mis näiteks, et sa saad endale uue suhte, siis sa saad uue töö, siis te kolite koos, siis on hoopis see, et siin on väga võimsat kasvu ja ärkamist ja arengut ja kohtumõistmine ei ole 10 sammu edasi, ta ei ole 100 sammu edasi, ta on 1 000 000 sammu edasi, et see on nagu tohutu suur nagu muutus ja hüpe, paljud teist võivad kohtumõistmisega saada uue töökoha. See võib tulla ka järgneva paari kuu vältel, et see ei pruugi tulla nagu selles kuus, aga see kuu kindlasti avab selle ukse sinus või et sinu elus, et ma tahaksin hoopis midagi uut või edasi, eks ole. Paljudele teist kohtumõistmine ka siis indikeerib uut suhet, nii nagu ma selles müntide 10 juba rääkisin ja paljudele teist kohtumõistmine kolimine järgneva paari kuu vältel, et väga-väga soodsad, et kui sa oled mõelnud selle peale ja tead, see läheb stressivabalt, et mõõkad 9 tagurpidi, mõõkad 4 õiget pidi, need on nii laadnad kaardid, need on puhkus ja nii mõnus ja kuidagi iseenesest uus kodu tuleb ja nüüd mul on uus töö, vaata, et kuidagi nii, et mida vähem sa muretsed, seda kergemalt ja kiiremini asjad nagu tulevad. Et mida vähem sa tõmbled ja kuidagi, et issand jumal, mul on vaja kõik ära teha, nagu seda ei ole vaja, seda ärevust tekitavat energiat nagu enda ellu, et see nagu kuidagi väga orgaaniliselt lihtsalt arened ja liigud elus edasi. Kes tahab plaanida puhkust ja reisile minna selles kuus või et see kuu nagu plaanida reisi, väga hea, mõõkade 4 on sul siin väljas õiget pidi, et sa tõesti laed oma akut nagu täis. Ja mõõkad 9 tagurpidi on pingelangus. Pingelangus, vaata, kui sa oled olnud olukorras, kus sul on vaja väga palju teha, väga palju suhelda, igale poole vaja jõuda, suuri otsuseid võib-olla kohtumõistmises ka teha, et mõõkad 9 tavaliselt tagurpidi on see, et kivi langeb südamelt, sa hakkad isegi paremini magama. Et kel on olnud unega nagu muret, probleeme, et ei jää magama või et sa ärkad öösiti pidevalt, siis mõõkad 9 tagurpidi une kvaliteet ja uneaeg paraneb meil ja me kuidagi puhkame ennast rohkem välja. Seda
kinnitab ka mõõkade 4 õigetspidi. Mõlemad just niimoodi, mõõkad 9 tagurpidi, mõõkade 4 õigetpidi, puhkus ja rahu, stressivaba, pingelangus, akud täis laetud, mõnus on olla, et väga-väga hea kuu nagu selles suhtes. Ja siis millegipärast istub sul see karikate 5 siin vahel, kõige keskel õigetspidi. Ikka ei ole rahul. See asi võiks olla veel paremini ja miks see niimoodi ei tulnud ja mis ta küll nüüd minust arvab ja issand jumal vaene mina ja mul ikka see asi üldse ei läinud hästi. Ülejäänud kaardid ütlevad, kuule, sul on elu imeline, et natukene sellist melanhoolsust võib-olla karikate 5 pettumust, solvumist, tühiste, mõttetute asjade pärast, ülemõtlemist, ülehädaldamist isegi. Proovi jälgida endast nagu seda. Karikate element on pigem emotsionaalne. Kui mõõgad on ratsionaalsed, loogilised, mündid on 2 jalaga maa peal, kohtumõistmine liigub suured sammud edasi, otsuseid sa teed elus hästi, aga millegipärast emotsionaalne olukord. No ma ikka ei tea ja tegelikult ei läinud üldse nii hästi ja teistel on kõik nii parem ja miks mul ei ole, et millegipärast tegeled sellise asjaga selles koos, et tuleb natuke sellest masendusest tulla nagu välja, et karikate 5 ütleb seda, et inimene näeb ainult neid karikaid, mis on läinud ümber, mis on pahasti läinud, mis on valesti näinud, aga ta ei märka neid, mis on püsti, mis on hästi, kus on veel potentsiaal, mis on tegelikult hästi tore. Ja me tuleb enda maailmapildiga natuke tööd teha. Tegutsemise energiat kindlasti pigem ma ütleksin töös, karjääris. Kolimine, kinnisvara, kodu, töö, karjäär, raha, kohtumõistmine, tegutsemise kaart, tunnustus on sul siin, müntide 10 väga hea raha ja töökaart. Müntide 10 me teeme nagu selliseid, need otsused ja sammud, mida me selles kuus teeme, need viivad veel aastakümneid väga-väga edukalt meid edasi, et selles suhtes, et tuleb tegutseda töös, karjääris ja sa võid isegi saada nagu avalikku tunnustust, võib-olla kiita ülemuselt, võib-olla mõne auhinna isegi selles tunnustuse kaardis või et inimesed näevad, et kui head tööd sa oled nagu teinud ja see võibki tulla täiskuu ajal, eks ole, kuna see on täiskuu siis kaardikene ka meil. Ja see tunnustus, see on kordamine, see on, et inimesed märkavad, et kui palju sa oled tööd teinud või et panustanud ja võib-olla tuleb sul ka tunnustada teisi, näiteks enda partnerit, pereliikmeid, sõpru, et nagu kiita rohkem või et ka selliseid ilusaid sõnu enda poolt rohkem öelda nagu välja, et siin on hästi sellist ka toredat lähedust, sellepärast et kohtumõistmine, kuna meil on need ema teemad, sisemise lapse teemad, müntide 10 on ka sugulased, suguvõsa ja perekonna teemad. Kohtumõistmine võib olla natuke kriitiline, salvav, solvav, kriitiline, üleolev, noriv, kiuslik mõnikord, pereliige või ema meil, eks ole, või keegi, et meil tuleb õppida ka nüüd see inimene paik panna või siis ise ka nagu üle olla sellest olukorrast, eemalduda. Inimesed, kes ei suhtu meisse hästi, tuleb eemaldada, eks ole, või siis ka neil. Et tead, et inimesed, kes norivad teisi, nad tegelikult on ise väga-väga ebakindlad. Ja kohtumõistmine on nagu ka mõnikord sellise pideva hukkamõistu või kriitika all elamine. Ja karikate 5 ongi nagu selline tunne, et ükskõik, mis ma teen, ta ikka ei ole rahul. Ikka ta vingub ja ikka ta on kriitiline, ikka ma ei tee mitte kunagi midagi õigesti. Vaata, natuke nagu selline tunne. Ja vot selline inimene, kui see on sinu elus, vot nüüd see on see kuu, kus tuleb talle vastu lajatada. Tuleb, kas sa eemaldud temast, kas blokid üldse ära, kas sa viskad enda elust välja või siis sul tuleb panna talle vastu täpselt sama rauaga, mis ta on sulle nagu pannud. Et see on ainuke viis, kuidas, või need 2 viisi on ainukesed, kuidas lõpetada selle inimese nagu käitumist. Ja inimesed, kes on kriitilised meiega, nad tavaliselt hästi ka kadedad meie peale ja nii edasi, et natukene sul on ka seda energiat siin. Siis millegipärast ka see edasilükkamise ingel, vaata see procrastination tähendab eesti keeles, vaata tead seda sellist olukorda, kus sa tead, et sul on vaja ära teha midagi, sul on vaja pesu pesta ja mingid tööasjad on vaja ära teha ja siis sa võtad selle telefoni ja hakkad scrollima ja siis sa oled seal tundide viisi ja see on nagu ongi selline edasilükkamist tegevus, viivitamine, mingisugused asendustegevused, et selle asemel, et seda olulist asja teha, ma lähen hoopis teen mingit suvalist asja ja vaata, sul tuleb ka jälgida seda selles kuus väga-väga palju, et millegipärast, sul on küll väga hea
tegutsemise kaardikene siin ja tegelikult kohtumõistmine ütleb, et suures plaanis sa niikuinii lähed edukalt edasi, aga on teatud käitumismustrid ja võib-olla sa nagu väldid millegi tegemist, kellegagi vestlemist või et teatud nagu inimest, eks ole, et sa tahad nagu edasi lükata või et vältida ka seda vestlust või et selgust näiteks või et mingit otsust kohtumõistmises. Ja mina, ma saan küll öelda sulle, et ära tee nii, et ära väldi, tee ikka ära, aga sa tahad venida natukene selles kuus, et sul tuleb ka jälgida, küsida endalt, miks ma seda teen. Mõnikord on ka asi dopamiinis, et me ei viitsi, ei taha, sest me teame, et see ei anna niivõrd palju sellist õnnetunde hormooni meile ja tegelikult see scrollimine ja see niisama passimine annab nagu kuidagi rohkem ja võtta, et mõnikord on see asi nagu selles, aga mõnikord on see ka selles, et kui meil on mõõkade 4 laual, siis me oleme tegelikult natukene nagu läbi põlenud. Ja siis me ei tahagi tegelikult teha midagi, mis meile tegelikult meeldib või et eluunistus on ju, ma ei viitsi. Ja sellepärast, et ma olen väsinud ja läbi põlenud ja kui sa tunned, et sa oled selles kohas, mõõkade 4 on sul siin väljas, võtta puhkust, mine reisi, mine maga ennast välja. Õnneks on sul ka mõõkade 9 tagurpidi, mis siis indikeerib, et selles kuus see pinge nagu langeb või et kui on olnud liiga palju neid tööasju või tegemisi, siis tegelikult need ka hakkavad vaikselt siis kaduvad, asi läheb paremaks. See delfiini hingekene siin, tema räägib sellest, et see ja teine mõlemad on tõde. Ta räägib nagu 2 inimest võivad ühte olukorda vaadata ja saada sellest täiesti vastupidiselt aru. Ja see võib olla seotud pigem see ema teema, perekonna teema, sugulaste teema, suguvõsa teema, sest see kohtumõistmine on kohe siin all, mis on väga kriitiline ja hukkamõistav nagu kaart, on ju. Ja siin on ka võib-olla siin need lähedased või et pereliikmed natukene mängivad seda rolli, on ju. Ja see kaart õpetabki meile, et me võime nämmutada ja seletada, aga me ei tee sellele inimesele mitte kunagi selgeks enda seisukohta, sest mõlemal on tegelikult õigus, sest mõlemad näevad ühte ja sama olukorda hoopis teistmoodi. Toon lihtsalt suvalise näite. 2 inimest kõnnivad tänaval. Tänaval tuleb vastu suur must koer. Üks ütleb, appi kui hirmus koer äkki ammustab. Teine ütleb, oi kui nunnu, bye. Oi kui pehme, nii tore. Eks ole, aga koer on ju sama. Olukord või tüli inimeste vahel üks ja sama, aga üks ütleb, et minu vaatepunkt on õige ja teine ütleb, et tema vaatepunkt on õige ja tead, mis tegelikult on õige, mõlemal on õigus. Et mõlemad näevadki asja nagu enda moodi või vastavalt enda siis eelnevale kogemusele, enda hingehaavadele, mis iganes meiega on elus toimunud, juhtunud, ühte ründas koer, ühel on hästi toredad kogemused koertega ja meil tulebki aru saada, et see delfiini hing õpetab meile sellist delfiinid on väga intelligentsed ja targad, telepaatilised loomad, ka siis universumi saladuste hoidjad. Delfiini aju on palju suurem ja keerukam tegelikult kui inimese oma, et väga-väga targad loomad. Ja tarkus on see, et me saame aru, et mõlemal on õigus. Et me nagu oskame ennast asetada ka teise inimese kingadesse, näha seda kõike tema vaatevinklist. See ei tähenda, et me peame andestama või et mingisugused halvad inimesed enda ellu tagasi võtma. Aga meil võib-olla toob see rahu ja toob ka nagu sellist leppimist ja selgust see, et tead, tal on oma versioon asjadest ja ma ei saagi mitte midagi teha selleks, et seda muuta või et ta ei hakkagi kunagi asju sinu moodi nägema. Igal inimesel on oma nagu tõde, et sellist asja nagu absoluutne tõde võib-olla ei eksisteerigi maailmas, sellepärast tõde on alati subjektiivne vastavalt sellele, kes seda olukorda siis vaatleb. Et meil natukene nagu sellist ka vabadust võib-olla toob see meile, sest kohtumõistmine on kohe selle kaardi all. Kohtumõistmine on nagu selline mingist kastist või raamist ja piirist nagu välja murdmine. Et ma liigun siit edasi, ma liigun sellest mõttetust suhtest edasi või sellest inimesest edasi, ma liigun sellest töökohast edasi, et me nagu kuidagi vabaneme sellest piiravast mustrist või uskumusest, sa vabaned ka enda mingitest piirangutest, et ma ei saa või ma ei oska või et niikuinii ei tule välja, et siin on väga palju sellist puhastust ja vabanemist, et hästi nagu tore. Vot nii, valik number 3.
võtame sinu olulised ka siis tähemärgid siit välja, siin laua peal neid hetkel taros ei olegi tulnud välja, seega väga hea, et meil on need lisakaardid ja tähemärgid sõnn, ma oman ja ambur, ma näen. Ja siis valik number 3, võtame ka siis sinu oktoobrikuu olulised kuupäevad, et millal miski sinu elus juhtub, mis on olulised ajapunktid ja seni, kuni ma neid numbreid avan, ma tahan sulle ikkagi rääkida enda sellest taro kursusest, mis mul on siis selles kuus siis avanenud ka, et Tiiu tarokool, tiiutarot.ee / tarokool, et sellisel lehel on see siis leitav, et seal on, sinna hakkavad tulema erinevad koolitused ja kursused, siis tarokaartide tähendused, sümbolid, kuidas ennustada, kuidas kaarte puhastada, hallata, et seal on nagu kõike. 2 kursust seal juba on, edasiste kursustega sa saad ka ise rääkida kaasa, et mida sa rohkem tahaksid nagu kuulda või et millel rohkem keskenduda, et tiiutarot.ee ja tarokool on siis see leht. Nii, aga valik number 3, sinu siis oktoobrikuu olulised kuupäevad. 1. oktoober, 7. oktoober, 16. oktoober, 20. oktoober, 22., 25., 28. ja 30. oktoober, et valik number 3, sinu olulised kuupäevad siis 1., 7., 16., 20., 22., 25., 28. ja 30. oktoober. Vot see niimoodi valik number 3. Ma loodan, et see tuleb hästi vinge, tore, mõnus, imeline, vahva oktoobrikuu. Ma loodan, et kõik sinu soovid ja unistused täituvad. Suur aitäh sulle siin olemas, seda videot vaatamast, kuulamast. Kui see sulle meeldis, tiiutarot.ee lehel on ka väga palju erinevaid lugemisi armastuse teemadel, karjääri teemadel, kõikidel teemadel, mis meil võivad elus ette tulla ja võib-olla, kui sa seal ei taha vaadata, siis YouTube'is on ka neid tasuta videoid palju ja aitäh sulle, kui sa oledki hakanud Tiiu Taro YouTube'i kanalit jälgima, oled pannud ka videole like'i või siis ka mulle kommentaarides andnud märku, kui midagi on hästi meeldinud või täppi läinud, et suur aitäh sulle. Aitäh sulle ka seda videot vaatamast, kuulamast. Kohtume sinuga juba järgmises videos. Tšau!